nüüd keegi ei taha rääkida . naljakas ära räägitud . mõttetu . millest me rääkisime ? Aa jaa , Ragnar pidi sisse laskma . ma lasen kohe Steni sisse . ära lase Stenile sisse . õige eesti keel . nii , aga ma lasen nüüd Steni sisse , ma loodan , et see jääb hästi peale . sa jälle tegid valesti . daamid ja härrad , poisssüdrukud , teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase , see on Levele iganädalane podcast , mina olen Sten , minuga mikrofoni ümber , nagu ikka , Ragnar . tšau . top , tšau . tšau . ma nüüd teen pilti ka , tee korraks veel , nagu sa teeksid seda uuesti . meiega koos saates , nagu ikka , on Andri . tere . ja Hendrik . nagu ikka , tere . et Steni tegelikult ei ole , ei tule seekord ka siis videosalvestust , aga asjad on teistmoodi , sest Sten on kuskil reisimas teistes riikides . kas nimega Saaremaa või ? jah , sest noh , olgem ausad , koroona ajal on kõik asjad , mis on kuskil saarel , teised riigid , kuhu saame reisida . see on nii halb nali nagu . Nagu halb nali . me oleme vist kõik käinud see suvi kuskil saarel , mina olen Hiiumaal käinud . mina ei ole ju praktiliselt Tallinnast üldse väljas käinud . okei . tahtsin minna Aegnale , aga siis ma sain aru , et mul on kõrvapõletik ja viimane asi , mis ma võiksin teha , on telgis magada ja merre ujuma minna . jaa , ei see on jaa , sellest nagu piisab täiesti , et seda süvendada , et see muutuks krooniliseks ja seda küll , jah . koroona kõige väiksem mure , et noh . aga jah , meil on jah , teistsugune saade , aga õnneks Sten oli vaimus ja hääles meiega , me võime edasi liikuda kommentaaride juurde , mida mina leidsin ühe , Andri leidis teise . Alustame , SoundCloudis pandi ühtegi kommentaari , alustame siis Discordi kommentaaris , kus Q-Spire kirjutas , et sa oskasid hääldada seda . meeldisin , et see on nagu mingi arvuti teema . kas see on mingi asi või ? Keskpire . Keskpire või ? Q-Spire . Q-Spire . see on Q-täht , jah . igatahes , Q-Spire kirjutas , et tänud taaskord hea saate eest , Mangi ratas on vast tunturi , see soomlaste Volkswagen . me rääkisime eelmises saates Igor Mangi jalgratast . jaa , ma nii kaugele jõudsin küll kuulamisega . täpselt , Henrik kuulab ka esimesed 20 minutit , tavaliselt rohkem ta ei kuula . ja siis ma ei tea , miks me sellest ratast täpselt rääkisime , mina just olin see , nagu ikka , ma olin Igor Mangi , ja tuleb välja , et see ratas on jah , tunturi , millest mina ei tea midagi . ma guugeldasin ja see näeb välja nagu täiesti tavaline jalgratas . ahah , no jalgratas on jalgratas , et me enne rääkisime ka Andriga enne saate algust ratastest ja Saksamaalt rataste ostmisest ja . ja sellest , et kui Eestis räägitakse väga palju sellest , et sul on jalgrattateid pea olematu , siis tegelikkuses ka jalgrattaparklaid on täiesti olematu hulk , nii et vähe sellest , et ei saa jalgrattaga kohale sõita , sa aga kohale jõudes ei saa seda kuhugi panna . no täpselt , et mina viimati sõitsin rattaga niimoodi , et ma kukkusin , tegin ribidele haiget , aga ma jagan sinu probleemi , et suurte poodide ees on küll see võimalus oma ratastega üle parkida , aga kuskil vanalinna mingis restokas võib-olla ainult siis , kui on mingi väliterass puidust , mis iganes , saab sinna külge panna . no mul jah , oligi just see , et käisime nädalavahetusel vanalinnas söömas ja põhimõtteliselt tegime terve vanalinnale tiiru peal , isegi vanalinna piiri peal pole mitte ühtegi jalgrattaparklat , kuhu sa võiksid nagu jätta , siis vanalinnas leidsime ühe väga ümberkukkumise ääre peal oleva mingisuguse kõnnitee märgi , kus me siis panime kaks ratast külge , aga ma arvan , et mingi väiksema tahtmise korral oleks mõlemad ratad sealt suhteliselt lihtsalt saanud kätte . jah , ega need jalgrattaparklad nüüd ei taga turvalisust . ei , seda kindlasti , aga ta on vähemalt niisugune nagu sümboolne , et sa saad aru , et sinu arvestatakse , et selles mõttes , et autoparklaid on igal pool ju  no samas , kui sa lähed autoparklasse rattaga , ostad sealt pileti , see vist ei käi . aga kuhu sa panete seal ? teise auto külge ok. . läbi mingi rehvi või kuskile summuti külge kuidagi paned , ma ei tea . võimalusi selleks on . ahah , aga YouTube ? ja YouTube'i jäeti meile ka , me rääkisime lõpus siis , kui Allan oli ära jooksnud , rääkisime samurai filmidest , kuna Sten oli just mänginud läbi siis , või ma ei tea , kas läbi teinud , aga igatahes mänginud Ghost of Tsushima't , siis ta oli vaadanud ka hunnik samurai filme ja siis Rasta Gaming jättis meile kommentaare , et Jaapani samurai filme pole vaja enam teha . tähendab , Jaapani samurai filme pole vaja teha enam , kui on olemas samurai animeid , üsnagi võikad ja ajaloolised  ma vist ei ole ühtegi samurai animet vaadanud , välja arvatud kunagi , ma ei tea , kas see läheb anime alla , Samurai Jack kunagi mõned episoodid nägin . see animatsiooni alla ta läheb küll , jah . anima pigem , jah , aga see mingi Shampoo oli ju , Samurai Shampoo , oli niisugune asi või ? see siin ? Samurai Shampoo ?
Ma ei tea ühtegi neist sõnu. Ma arvan, et anime. Me nüüd enne kui peatoimeta läks puhkusele, me salvestasime tema koostuv Tushimat ja siis ta oli põhiloo läbi mänginud. Aha. Ja siis me rääkisime samamoodi samurai filmidest ja me hakkasime rääkima sellest, et Hollywood on ka aega proovinud teha samurai filme ja üks kõige erkamaid mälestus, mis mul meile tuli, oli 47 Roninit. Ja ma seal, kus üles videos ma nüüd parandan ennast, ma nimetasin seda filmi lihtsalt Roniniks. Tead, aga ma olen, et see film oli nii halb, et see on nii väärigi. See ei ole viga tegelikult, siis keegi ei mäletagi seda filmi enam. No. Samamoodi, sest enne ei teandud, kes oli eksistentsist näiteks. Jah, keegi aga, ei tea. Aga Ronini nimeline film on olemas. See on nüüd action film Tee Niiroga, kui ma jah, täpselt, mis Frank Darabont vist lavastas. Aga Kiinu oli seal, 47 Roninis, ma tean, et oli Kiinu. Kiinu. Ja siis Kiinu tegi omal filmi lõpus see Puku. Ma spoiler. See on küll väga loogiline. Vahetan te niikuinii vaata seda. Ei, 12 aastat vana film. On just enam ei vaata küll. Wow. 2003-2004 midagi wow. Siukest. Aga viimane hea Hollywoodi samurai film oli ju The Last Samurai. Tom Cruise. Viimane hea või? Minust oli küll hea. Ma olen seda isegi mitu korda vähem luvusti vaadanud. Väiksena meeldis, aga nüüd sa nagu saad kasvad nagu horisontaalselt ja vertikaalselt nagu üles suunas, siis sa nagu taipad, et see mingi, sorry, et ma nüüd ütlen, aga see mingi valge kangel on seal samuraidi keskel nagu ei ole enam nagu eriti vaaratud. Mul on sellest filmist ainult meeles see, et see, kus samuraid läksid ja siis need võeti kuulipildu aga maha ja millegi pärast ainus, kes imekombel ellu ja oli siis Tom Cruise. Jah. No ega see film oligi tegelikult sellest samurai kultuuri kadumisest ja uue nagu tehnoloogia, sõjatehnoloogia peale tulemisest. Jah, no, see... väga sellise sümboolne, et Hollywood võttis tegi samurai filmi sellest, kuidas lääne kultuur võtab samuraid üle ja siis keeras kõik metsa, et selles mõttes, et jah. Tõsi. Selle lavast oli see Edward Svicka, kes tegi selle... Blood Diamond. Ei, ta tegi, jah, seda ka, aga ta tegi selle neetud Bondi poisiga, tegi selle Poola Leidu filmi Võitlejad. Ah jah, see... Resistance jah. Või mis ta? Defiance. See, kus nad seal metsas olid. Jah. Mul on siin mani meeles see, kuidas nad pursivad meeletult seda mingit... Poola aksenti. Mingit imeliku aksenti, mis aru ei saa, mis... Kari Hollywoodi reitle. Ma saan praegu aru, et mängu podcast on muutud podcast. Jaa, kohe näha, millega te tegelete vaatama. Me räägime samuraidest. Aga võime samuraidest edasi liikuda mängude juurde, mis me oleme siis vahepeal mänginud ja räägime, alustame, tähendab siis Andrist. Andri, mis sa mänginud on vahepeal? Mina avastasin enda jaoks Skater XL-i. See on siis see vana ruulatamismäng? Ei, see on nüüd 2018, tuli ta arvuti peal välja ja nüüd hiljuti ta tuli konsooli peal välja. Aha. Mingi oligi vist, ma arvan, mingi juulikuus äkki jõudis ta konsoolile. Ja Skater XL on selles mõttes, ta on... Ma ise nimetan seda sanrit autistikuks mänguks. Mis see tähendab? See tähendab seda, et seal põhimõtteliselt nagu mäng kui siukene puudub. Et sul on loodud sinna nagu siuke platvorm, kus sa saad teha midagi, aga kui sa tahad nagu luua mingisugust algust ja lõppu ja mingisugust siukest nagu mängulist mehaanikat siis või nagu mingit võistlemiskohta näiteks, siis sa pead selle ise sinna looma. Eks siis üks hästi sarnane näite sellel on ka Beam NG Drive, kui te teate siukest auto... misegi, noh, mäng ongi selle kohta raske öelda, ta on siis nagu autistlik, sest sa pead ise looma selle sinne. See on nagu need walking simulatorid, see on nagu autism simulator. Ei, nagu need seal nagu on, noh, võibolla need walking simulatorid, kus sa saad vaata mingi Islandi, mingi mererannas kõndida ja mingit suksus. Jah, elupeale mõelda. Jah, täpselt, et see on nagu see. Jah, täpselt. Aga et selles mõttes, et Skater XL on... ta võtab inspiratsiooni nendest mängudest nagu Skate 1-2-3, kus sa siis, ta on nagu väga tehniliselt keeruline mäng, eks siis sa põhimõtteliselt pead selle jaoks, et mingisugused natukene keerulisemaid trikke teha, tuleb päris korralikult näpu akrobaatikat teha ja ta on nagu see tunne, kui sa saad rämbil sõitmise enam-vähem selgeks ilma, et sa mingit trikki seal teeksid, on juba nagu wow. Aga selle jaoks läheb mitu tundi aega. See on siis nagu rulasõitmise simulatsioon? Ma sa ei saa simulatsioon selle kohta öelda, aga seal on nagu proovitud seda tagada, et sul põhimõtteliselt üks analoog on üks jalg ja teine analoog on siis teine jalg. Ja siis kui sa nagu teed need kickflippe ja siis sa nagu põhimõtteliselt suunad analoogiga seda, kuhu su jalg liikuma peaks. Et ta on väga-väga lahe, aga just see moment, et
sul ta pigem meenutab sellist tehnilist demo kui mängu. Ehk siis, et põhimõtteliselt, et mängu tuleks sinna alles peale hakata ehitama. Aga kas see on sinna peale tulemas hiljem kunagi? Ma sain aru, et kui arvutile jõudis 2018 aasta, siis me räägime sellest nii-öelda moodide kultuurist. Mm-hmm. Ja nüüd konsooli peale siis jõudis see sama mäng koos valitud moodidega. Ja ma millega pärast ei usu, et need selle mängu teevad. Aga ma tean, et arvuti peal on ka mingisugune multiplayeri mood tehtud, mida ma ei ole veel jõudnud proovida, aga võib-olla see on see asi, kus sul nagu tekib mingisugune võistlusmoment või mingi asi sinna juurde. Aga praegu on ta lihtsalt nagu lahe asi, millega õhtul ennast närve ajada. Aga see multiplayer on siis nagu ühel mäpil, kus teiste mängitega? Ma ei tea, mida see okay. endas okay. kujutab. Aga et selles mõttes ma kindlasti jõuan selle. Kõrvalt põnevalt, niisugune hästi spesiifiline ja simulaatorlik. Ja ei, sellepärast ongi see, et sa nagu oled seal kaardi peale, siis hakkad ise nagu omale ülesanded seadma, et mida sa nüüd tahad teha, et sa vaatad, okei, et siin on nagu kolm pargipinki järjest, ainult, nii et mis siis saab, kui ma näiteks hüppan ühe pargipingi peale port slaidiga, et kuidas ma näiteks teise pargipingi peale saan hüpata. Et selles mõttes on ta tuus, aga ikkagi seda oles üles kasvanud Tony Hawk'i seeriaga, siis, siis ma arvan, et sellised arkaadilikumad rulamängud omavad tunduvalt suuremat jälgeskonda kui selline teos. No, ja, see on lihtsamad ka. Rohkem sellised rulamängude test trending siis enam vähem. Ja põhimõtteliselt, põhimõtteliselt. Aga teiseks mänguks on Assetto Corsa, mis minu mõelest esialgselt ilmus aasta 2013, kui ma ei eksi. Aga see on ka see, et kuna ma olen järjest enam moodide usku minemas, siis Assetto Corsa ongi nagu modifikatsioonide pärast siiani väga-väga hea mäng. Ja seal sõpradega auto 24 ringrajal parimat aega mingisugune Mazda RX-6-ga sõita on päris-päris lahe. Eriti kui sul seltskonnas on ka sellise tüüpe, kes päriselt on mitu korda auto 24 ringrajal käinud. Jah, okei, see on juba teine asi. Ja. Aga seal on nagu selline mingi multiplayer element ka? Kindlasti on, aga minu jaoks multiplayer on siis nii-öelda siis selline ühes ruumis olija, et teed kuus ringi ära ja siis tuled trolli tagant ära ja siis sinu sõber läheb, teeb ka kuus ringi ära ja siis sa põrdled. Aga veel ägeda mõneks see, kui läheks kaks rooli korraga ühes ruumis ja mõlemad sõidavad ühes mängus? Ühe raja. Ärme nüüd aja asju nii keeruliseks. Keskmine inimene ei võimalda endale sellises sõprugi. Mis asja nagu? Kahe rooliga, siis tuuli taga ka veel. Et no, see on ju ikkagi simulaatori mäng. Ja. Ei, sellemused. Assetto Corsa, ma enne mängisin Project Cars 2 päris palju ja siis Project Cars 2 pealt nüüd Assetto Corsa peale minna on nagu ikka, noh, üks on arkaad ja Assetto Corsa ikka kogu see tunnetus ja kõik need asjad, see on ikka, Assetto Corsa on ikka mõnus sõita. Aga noh, Project Cars on kolmas osa ka tulemas varsti. Nüüd kohe peakski tulema minu mõelest. Ma olen niimoodi üllatunud, et see üldse eksisteerib. Ma arvan, et see teine osa nagu siiamaani arendatakse seda ja tehakse uuendusi. Aga see põhjus, miks kolmas osa tuleb, on ju sellepärast see Codemasters ju ostis selle Naughty... mis see Naughty Games või? Ma pean googeldama. Midagi taolist. Mingi huvitav... nimega studio. Jah, et igal juhul Codemasters ostis nemad ära ja siis kukkusid kohe nöelda uusi asju vorpima. Okei, okay, kas nad enne tegid siis Slightly teitsa... Mad studios. Slightly Mad, jah. Kas Slightly Mad ise oli enne oma enda mängude levitaja? Jah. Okei, okay, no mõni ime, pappi tuli juurde, ressursse ka ja crunch käima ja hakkavad tööle. Jah, täpselt. Ise keegi. Vanema ei tea näe, laps ei näe, naist ei näe, koera ei näe, kas ei näe. Teed mängu. Jah, eks sellest crunchist ja mängutööstuse telgitagustest saame uudiste juures ka pikemalt rääkida. Ma ei nüüd küll ei tea, millel sa vihjad, aga okei. Okay. Jah, see on kõik väga suur saladus, avalik saladus. Meie Hendrikuga oleme mänginud siin Fall Guysi koos. See, mis alles nüüd ennadal... Mingi 4. august oli vist. August algusest tuli siis PlayStation Plusi kasutajatele nii tasuta. Ja siis tuli Steam, kus see purustas igasugused mingid rekordid ja mingi 10,000 concurrent mängijat oli korraga sees ja nüüd on serverid maas kõik, sest liiga palju mängijaid on. Ja... Ega ma muidu seda ei mängikski, kui ma poleks plussiga seda tasuta saanud. Ma vaatsin, et see mingi, ma ei tea, mis ta PlayStation 4 maksab, aga vist Steamis oli $20, 20 eurot. 29. Ma ei oleks seda ostanud, sest noh, ma ei ole tavaliselt selliste massiliste asjade usku nii-öelda, et kõik nad on minust kõrvale läinud. Et ma olen väga erilises kohas oma elus praegu, sest ma olen esmakordselt jõudnud nagu kohe pärast välja tulekut mingi massimängu sisse ja mängin seda. Et ma olen üle varem seda tunnet olnud. See on Hendriku esimene Battle Royale mängimist mängit. Okei. Okay. On, jah?
vist jah . Kui see mäng tuli PlayStation plussi tasuta kohe välja ilmudes , siis minu jaoks tekkis otsene paralleel Rocket League'iga . Jaa , kusjuures jaa . mis oli täpselt samamoodi , et ilmudes koheselt PlayStation plussi ja suure tõenäosusega , kui seda käiku ei oleks olnud , poleks Rocket League kindlasti nii kuulsaks saanud või oleks selle jaoks nii palju rohkem aega läinud . aga see lihtsalt , et uus mäng kohe PlayStation plussi , kõigil on mingi näpud püsti . Mis Fall Guysi minu meelest kahjuks praegu räägib , lisaks sellele , et seal pidi hästi palju pettu tureid olema nüüd, ja selle peale tõmmas kogu aeg . arvuti peal on jah häkkerid juba tekkinud . aga et seal puudub crossplay . Hetkel küll , aga ma arvan , et see ühel hetkel tuleb kuigi... . no seal puudub kõik tegelikult , seal on ainult üks mode , et noh , tahaks nagu midagi enamat juba teha , vaikselt seal , kuigi ma olen mingi kolm korda mänginud ainult . nojah , selles mõttes . juba tahad midagi enamat . jah , aga seal on samas hästi palju kaarte erinevaid ja iga kaart on põhimõtteliselt see , et sa jooksed ühest punktist teise , aga väga erinevatele , erinevatele viisidele . ei , ta on väga nunnu mäng , minusugusele , kes online mängudes on jumala koba ja tahaks lihtsalt , ma ei tea , ema üles otsida , kallistada teda ja nutta pärast mingit online mängu kogemust , siis üks minusugusele . kaheteistaastane vene poiss sõimas siin mingi sukaks ja sukaks ja lähen kutsun ema üles , mis see suga tahab aga mulle sobib , et need Fall Guysid on ju põhimõtteliselt seisneb selles , et nad jooksevad hästi aeglaselt nii-öelda , kõik on võrdsed nii-öelda no, , nii-öelda võrdsed , välja arvatud siis häkkerid . arvuti peal , kus tüübidel on mingi speed hack peal . ma vaatasin jah videosid lihtsalt kohale esimene , et noh , aga muidu päris nunnu , kuigi me mängisime kolmekesti ühe sõbraga ka , siis me panime küll seda tähele , et siin on veel vaja , see on tõesti nagu launch game alles nii-öelda , et noh , kui sa kolmekesti mängid , siis need matšid hakkasid korduma . mängisime mingi 10 korda järjest ja ühed ja samad matšid kogu aeg . üksinda läksid sisse , said kohe midagi täiesti uut , ma pole niisugust asja näinud varem . Algoritmis ongi tehtud niimoodi , et kui sa oled meeskonnaga , siis sa saad just need mapid , mis on meeskonnaga head . aga no, mis toob selle kitsaskoha välja , et neid vist ei ole nii palju lihtsalt , see on meeskonnamäng . aga no. üksi ma panin tööle , ma sain kohe alguses mingi väga huvitava mapi , mida ma pole varem näinud . aga seal maksimaalselt siis saab korraga mängida 60 inimest , nagu ma saan aru ? Ühes matšis on siis 60 inimest , mis kolmekesi mängida , see oli umbes niimoodi , et võib-olla 10 korras kaks korda me saime päriselt kolmekesi mängida . Sest ta viskas kogu aeg kas teise inimese kolmanda välja , see üks inimene siis umbes niimoodi , päris niimoodi ei olnud . no niisugune serveri probleemide klassikaline teema . see on arusaadav , sest nad on ise ka üllatunud ilmselt , et see nii suur hit nüüd on . aga põhimõtteliselt jah , 60 mängijat , kõik on niisugused , kuidas neid tegelasi nimetada ? Fall Guys. on need . Guys on nad , guys . Beanbags põhimõtteliselt . Jalgadega beanbagid , kellele saab igasuguseid mütse panna , riietust vahetada , värvi vahetada , mustrit vahetada , need kõik on sama aeglased , nad kõik on sama kobad , nad kogu aeg komistavad iga väikse asja peale . ja sa saad tegelasega hüpata , sa tegelasega saad taivida nii-öelda ja siis saad tegelasega ronida ka , tuleb veel R2-ga , et kui sa kuskilt hakkad kukkuma , siis ta haarab ääres kinni . jaa , ma pole seda veel testinud , lihtsalt ühel hetkel ma olin hämmastunud , ma vaatasin , kuidas 3-4 tüüpi lihtsalt ronivad kuskilt üles , et mis asi see , mis magic see veel on ? ja siis neljas põhiline mehaanika on see , et teisi mängijaid saad kiskuda . ja see on , ühelt poolt on see ühes moodis oluline , kus sa pead kas teise meeskonna või teise mängija siis saba ära võtma ja seda saba nii kaua , kui matš lõpeb , enda käes hoidma . aga muidu sa saad jah , keset mängu , kui sa näed , et näiteks esimene , üks tüüp on esimesel kohal , lähed tema juurde , tõmbad teda ja lükkad ta kuskilt alla ja lähed ise edasi . et niisugune vägivaldne aspekt on ka seal sees , et meie mängudes seda kordagi ma ei tundnud , aga mu sõber mängis küll niimoodi , et ta oli finišisse jõudnud mingi viimase sekundi murdosa jooksul . Ja siis mingi tüüp seisis finišis lihtsalt , haaras temast kinni , lükkas teisele poole , mõlemad lihtsalt finišist edasi nagu . ja no, päris tihti nad seisavad seal ja püüavad teisi mängijaid kinni . kas see mehaanika on siis , kunagi oli mingi Human Fall Flat , niisugune mäng ja siis mingisugune , see Human Fall Flat oli mingi asja plagiaat nii-öelda , mis tegelikkus oli esimene selline , mis põhimõtteliselt kogu mehaanika oligi üles ehitatud selle peale , et sa oled niisugune beanbag'i tüüp , võtad teises kinni ja lükkad nad kuskilt alla . täitsa võimalik . äkki on järgmine plagiaadi siin pole midagi uut , siin uudsin päike seal . aga Fall Guys on lõbus , ta on lihtsalt väga-väga lõbus ja välja arvatud muidugi siis , kui sulle esimese matšini tuleb see kõige raskem , see Slime Mountain , mis minu jaoks on kõige raskem , sest seal on see lima nagu , seal on mingi teema on seal limaga , igatahes lima on kas mäppide peal kuskil , mis takistavad sinu liikumist või nad on kuskil mäpi all lähenemas sulle , sa pead sellest eemale hoidma . ja kui see tuleb esimesena , siis see on minu arust keeruline , sest seal on üks , seal on põrmatäht , kui sa ühe korra sured , siis sa oledki surnud . seal on mingi swingide teema , kus on siis nagu lauad , mis liiguvad oma talje keskel , ehk siis sa pead tasakaalu hoidma selle , et üle saada . ja seal sa võid kukkuda mingi 5-6 korda ja sa tuled tagasi kogu aeg . aga seda on võimatu teha , kui kõik need idioodid , kes seal mängivad seda ,
kõik ronivad ühele laua poole ja mõtled, miks nad surma saavad. Nagu mingi elementaarne koostöö võiks ikkagi olla, et te lähete kõik keskele no need, ja olete need, seal. Need platvormid oleksid tegelikult ülimalt mõtetud ja lihtsalt, kui sa oleksid nagu neljakesti. No täpselt. Täiesti mõtetud. Aga 60 matsi on siis keegi ikka juba valesse kohta ja siis mingi 40 inimesi kõige lihtsam valla. Asi nagu sellest uksest on vaja läbi minna, aga ma ei saa ju, sest 60 matsi on siin ees. Sa komistad sinna sisse, siis sa lendad kuskile füüsika toimel üles ja nii edasi, et no, mingi progress ei toimu, lihtsalt langed esimese katsega langed välja lihtsalt. See kõlab täpselt niimoodi, et ma lähen koju ja uuendan mu PlayStation plussi ära. Jaa, absoluutselt. Ma olin ka skeptiline. Tasuta saab, siis on seda väärt küll. No tasuta on. Ma näitan neid jänkusid praegu, tasuta. aga Rocket League sannusus oli küll see, et seal lõpupoole, kui tegelesi vähem tuleb jalka sisse. Okay. Aga kui Rocket League oli üks palli millega, nagu, sest päris palli on üks palli. Seal on kaks palli. Ja ta mingi 4 versus 4 ja 5 või siis 5 versus 5. See on olnud 6 versus 6 ka, aga sellise saal niimoodi, minust see mats ei tule siis, kui sul on 60 inimest alles. Ei, seda kohe mitte. Mängu alguses, siis 30 versus 30 versus hullu maja. Aga seal on päris tõus, et nehpeid lihtsalt vastas väravasse lööma ja näeb välja täpselt nagu Rocket League round nagu map põhimõtteliselt, mis on väga, väga sannane. Aga nüüd põhiline küsimus, mis igasugustel Battle Royale mängudel on, et kui sa võidad, mis tekst sul ette tuleb? Seal ei olegi mingit teksti. Seal on ainult selle sinu tegelase ta teeb seda võidu tantsi, seal ei rohkem mitte midagi. Yeah. Langeb ära ja on kõik kadunud. Seal on tekst juures, et sinu kasutaja nimi is the winner või midagi laadsed. Okay. Ja sa hästi lihtsalt nagu piedestaalil põhimõtteliselt ja tihti peale emotsioon on umbes see sisse ehitada, et ta vaatab kuskile mujale ja sa avastab, et mina olen võitnud, vaatab kaamerasse. Minu mõelest oli see kogu aeg üks ja sama. Yeah. Võibolla tulevikus saab neid siis valida, et mida ta nagu teeb, aga praegu on lihtsalt tants. Jah, tõenäoliselt hakkad seda kõvasti uuendama, updateima, et juba täna või homme tuleb uus update, kus nad siin muudavad mingisugust tasandit järjekorda ja mõnevatavad üldse ära ja panevad, tuleb välja film oli see, film. Mäng oli betas ka ja seal oli ka mingid platformid olemas. Et on nüüd toovad betast, panevad nüüd launch game'i ka siis mõned asjad, mis olid siis, betas olid siis nagu fan favorite nii-öelda. Aga noh, ma loodan küll, et hakkavad seda uuendama, sest ma tahaks ise nagu, okei, okay, probleem on selles, et tahaks teha private matchi, eks? Noh, aga... Ei saa. Kellel on nii palju sõpru? A, see ka, jah. See ainult 60-ga töötabki, muidu on tõesti mõtetu, jah. Okei, 30 veel kuidagi, et noh, see sõltub siis selles, mis tasandid seal on. Aga see ongi see, private matchid oleks päris lahe see, kui sul on 10 sõpra, kelle koos mängid, ja sa valid sinna matchide queuesse või mapide queuesse just need mapid, mis on ideaalsed künni inimese jaoks. Jah, seda nad võiksid teha küll, et siin rahulikult ise oma, mis on siis, kirmisid teha või põhimõtteliselt. No, aga see kõlab täpselt selline asi, mida saad sa teha siis, kui see on crossplay, sest et minu mõttes PlayStation ei lubagi nii palju inimesi korraga nii-öelda kokku mätsi panna. Jah, tegelikult küll, jah. See private lobby, mis saad nii ajad endale teha, seal millest on ka vist mingi 6. Õigus, muidugi. No võiksid selle teha ära küll. 8 oli minu mõttes. Okei, no jah. Sest noh, crossplay muudaks asja lihtsamaks, noh. Ja seal on mingi teilist üle arvutel peletud see, et sa saad mingi häki peale panna ja jookse kiiresti. Aga kuskil mujal seda tasuta vist ei saa, või? Ei. Ma ei tea. See ongi aga eelis. Ma arvan, et aja küsimus, millal Epic Games mõtleb, meil on ju raha palju. Suvelepus eil, et noh, või noh, lihtsalt anname tasuta ära. See juhtub mingi 2 aasta pärast, kus see mäng on muutunud mingi täisväetuslikuks e-spordi mänguks ja mis iganes, alles siis võib-olla peab tasuta sinna üles. Ei, sa mõtlesin selle e-spordi aspekti peale, aga ma hakkasin mõtlema, et mis, nagu, no ei, no, teate, ma ei tea. Teate, et kõik mängud, kus sa saad oma ajal võistelda, ei sobi e-spordiks. Selles mõttes, et mina, kes nüüd olen viimased 3 nädalat, 4 nädalat tegelenud Fortnite turniiridega, siis ohissand. Et oled nõus, et Fortnite ei tohiks olla e-spordi mängi? Mul on nõus sellega, et osad inimesed ei peaks videomänge mängima. Sellega ma arvan, et me kõik oleme nõus. Et see on taas sellest pikemalt. Ma võin pärast, ma arvan, sealt vaba mikrofoni osas rääkida sellest, aga põhimõtteliselt, kui Hendrikusugused inimesed kuulavad kuni siia maani, siis ma ütlen, et pühapäeval algusega kell 19.00 toimub suur Fortnite finaal. Kus kohas? Euroniks mänguklubi Facebookis saab seda näiteks vaadata ja Postimehe TV-s. No, siis saab ka näha inimesi, kelle puhul on ilmselge öelda, et nad ei tohiks seda mängu mängida. Ma olen omal poolt maksimumi andnud, et sellised finaali ei pääseks. Kindlasti keegi lipsas läbi. Jah.
Aga ei, Fall Guys on väga äge, miksime seda kindlasti veel koos mängida. Mis me oleme veel koos mängida Hendikuga on Red Dead Redemption Online, mis läks pärast viimast update, mis oli mingi 4GB mingi The Naturalist update, läks katki. Inimesed väidavad igal pool, mina seda veel pole näinud, et loodus kadus täiesti ära, nagu siis loomad kadusid ära. NPC-id lakkasid töötamast ja muud asjad. Meie, kui mängisime, oli ainuke asi see, et sa ei saanud uue rolli kalustada. Mm-hmm. Et me mõtlesime, et no, ostame endale selle mingi Butcher's Table oma siis... No, me oleme aegasel mängijad, et me oleme mingi mitu kui me tundi siin alla pannud ja Butcher's Table siin minu ostunud. Ja, täpselt. Aga nüüd me mõtlesime, et okei, hakkame siis kulda koguma. Teeme ära. Okei, see, mis oli see uus asi, mida updateisid? Naturalist, jah, kus sa saad siis emba kumba... Ongi üks põhiasi on see, et sa analüüsid ja researchid loomi. No, ma tõen, mis paskus oli, aga 25 kulda, ma olen ei, nagu mul on 8, ma kogun siis 15 ja saan Butcher's Table, siis lähen vaatan sinna, oota, mis selle tüübi nimi on, kes on seal laagris? Crips või? Crips, jah. Lasin öelda, et Jimmy Cricket, aga see projekt. Lähed tema juurde, hakkad ostma, vaatad tühjus. Okei, siis lähed juba vaikselt närvi, hakkad googeldama mingi ja siis vaatad, siit tuleb 7. augustist järjest need updateid mingi Rockstarsi foorumis, et kõik on perses. Ha, selge pilt. Mina seda pakin mängu ei mängin. Seal pidi mingi sõike teema olema, et ei saa lasta ja mingid hobused lendavad. Ja osadel ma tahaks seda kogeda. Ma tahaks seda kogeda, et ratsutad ringi, siis ma ei tea, alligaatorid tulistada ei saa, et mingi hobul lendab sulle näkku. Et osadel oli see hobused läksid põlema, mis tuletas meelde seda, kui RDR Red Dead Redemption esimest korda välja tuli. Seal oligi ühes selles Strawberry linnas vist, kus hobusega välja sõitsid, siis sa nägid seal põlevad hobuseid. Kõik põlesid ühe koha maha ja laibatakes Et see on mingi imelik glitch, mis tekib. See on vihje lihtsalt sellele. Mis see RDR-i see Nightmare versiooni nimi? Undead Nightmare. Ongi Undead Nightmare. Okay. See oli vihje sellele. See on lihtsalt glitch. Aga muidu RDR on endiselt katki ebamugav kohat ja vastik. Aga samal ajal väga ilus ja äge. Ja seda on väga fun koos mängida. Kui mina seda online mängisin, siis minu jaoks ikkaks kõige suurem probleem oli see, et tulles nagu GTA online pealt, siis minu jaoks nagu sisust jääb väheks. Või ja nagu küll. Ma ei saa aru sellest... mida ma siis seal nüüd nagu tegema hakkan. Mm-hmm. Et ta kuidagi nagu, no ma saan aru, et metsik lääs on ja peabki tühi olema ja peabki igav olema, mis sa teed. Lähed paar juut täis ennast. Mida ma olen väga teinud, jah. No, jah, aga siis on mõttes, et nagu... Me joome nagu iga pärast iga matsi lõpuliselt kaanime viskid sisse. Need pudelid, ma ei tea, ma pean googeldama, tõesti metsikus läänes oli viski pudel mingi poolteist liitrit. Ah, miks mitte? Äkki oli viski siis odav? Ma ei ole googeldama, ma ei tea. Ma arvan, et kindlasti odavam kui praegu mingi 18 euri pool liitrit Jack Daniels. See viski nagu vesimar. 9 eurot, 2 eurot. Või odama kui vesimar. Jah, sellepärast kõik joobake, aga väärist tore on seal juua. Lõpuks ka, sa vist ei sure ära ju. Ei sa nagu pääs... Sa oled seal sigalas pärast. Jah. Või nagu siganes linnas oled. Aga sul on õigus sellega, et jah, sa lihtsalt ei ole kohati, saab tunne, et sa peab midagi teha. Ja pead kõvasti vaeva nägema. Ja vaeva ajal ma ei pea silmas seda, et sa pead ise nagu seda rindu võtma ja asjaga tegelema. Ei, sa pead reaalselt tegema, treima neid bountisid, et sa saaksid mingi 15, 20, 25 kulda, et lahti osta endale mingi rolli, mida sa saad omakorda tegema hakata. Alles siis sa saad selle rolli jaoks osta lahti mingid muid asju. Aga sinna jõudmine, et sa 25 kulda saada, sa saaksid seda ainult siis, kui sa teed seal mingid online asju, mis on siis player versus player tulistamised, siis on seal mingi player versus player hobuse sõidu võiduajamised ja siis on lihtsalt see, et nagu meie, me teeme legendary bountisid, mida sa saad teha tunnis ühe. Mis sa pead ootama tunne aega seda järgmise teha. Õnneks tavalisid neid pearaha küti rolle, saab kogu aeg teha neid töid. No, seal oli vahepeal exploit, kus sa said PlayStationi kella keeratud. Tunne aega kella sai uuesti teha. Oli, aga siis Rockstar saivis sellest alu ja tegid mingisuguse workaroundi sellest, et seda ei juhtuks enam. Et ei saaks enam kella keerata. Jah, põhimõtteliselt. Ei, kella sai keerata, aga see mäng vist registreeris seda midagi. See on algupärane kell on see, mis on see, mis... Muidu ma ikka naudin, et nagu koos on tore mängida, aga no üksinde pole seal tõesti... Ma ei tea, kui ma üksi mängiksin, siis ma oleksin vist ammu Fall Guysi ootama jäänud, et... Jah, no seal on nii palju asju ka, et nagu see mängi karistuses mitte millegi eest, et me oleme seal ühes linnas korraldanud totaalse... Võimene kord tegime, kui totaalse massi mõrva põhimõtteliselt. Jaa, see oli vist Valentainis või? Jah. Läksime sinne Litsimai ja teisele korrusele ja läksime magamistuppe peitu. Jah. Ja järjest tulistasime. Vahepeal oli see kaks ust oli seal ja vahepeal koridor oli paksud inimeste laipu täis. Politseinike laipu siis. Jah, politseinike laipu. Ma pidin hakkama neid eest ära võtma, sest mäng hakkas glitsima. Mäng hakkas glitsima, sest sa ei saanud laibadest enam läbi minna. Plus inimesed vastased tulistasid läbi seinte surnuks vahepeal. Okay, no mina sain ka nii tulistada läbi seinti sunnuks. Et, yeah. et ta võttis sihikule ja näitas punaselt, okei, okay, valmis. Aga tulemus oli see, et meil oli mingi 95 senti bounty vist selles piirkonnas.
ei olnud , lõpuks oli vist 1.19 või midagi , et kui ma päris alguses mängima hakkasin , Bounty , siis ta näitas sulle $50 Bounty , siis lähed maksma mingi , kogud raha , lähed maksma mingi , see on 0.50 , suva , tapa kõik maha , et no, ongi . ja siis mängi üldse selle ei reageeri , aga põhimäng ka mitte tegelikult , ma algupärast mängus ma tegin selle Saint-Denis linnas suure massimõrva , meelitasin kõik inimesed enda juurde , tapsin maha ja niimoodi , et tuba oli paksult laipa ja mul see video kuskil olemas , ma ei saanud enam läbi minna , pidin mängu restardi tegema , siis läks katki lihtsalt kõik . Eks siis jah , RDR on väga hea , kui sa elad välja oma siis mõrvalikke ihasid okay. . see kusjuures kõlab nagu niisugune eri video idee laipade loomine , siis mängu kokkujooksutamine Seda võiks tõesti teha . absoluutselt , sest kes saab kõige suurema kuhja . kas te mängite arvutil või konsoolil ? konsoolil . konsooli , jah okay. . mul on ta arvutil olemas , aga Annikul ei ole okay. . arvutil ma isegi ei ole proovinud seda . aga seal mingit crossplay'd ei ole muidugi . Pole veel tulnud , vara veel äkki . ma arvan , et Getal ka ei ole crossplay'd , ma ei usu , et nad teevad seda . see oleks päris suur eelis tegelikult konsoolimängijate ees ka . see FPS-iga tulistamine . Call of Duty on crossplay ja seal ei ütleks . okei okay. . Samas jah , sul võib olla õigus , sellepärast et juba RDR-is üldse selles GTA-s ka FPS tulistamine , ega see mingi täpsus ei ole . ei , seal on mingid teistel alustel täiesti . jah , juba hiirega selle relva liigutamine umbes niimoodi , see võtab 2 aastat aega ja siis sa saad sihtida , nojah , selles mõttes küll . aga mina olen mänginud veel siis nüüd Horizon Zero Dawni PC-versiooni , mis enne seda Day One Patchi töötas mul korralikult , selle põhjal ma tegin siis ka Diktorisse loo , mis neljapäeval ilmus eelmisel nädalal , kui ilmus eelmine saade ja siis , kui ma hakkasin mängu mängima uue patch'iga , mis oli mingi 30 giga isegi , siis ükskõik , mis graafikasetete peal ma mängin , siis ta korralikult ei tööta . Lihtsalt niisama , kui sa seisad , on kõik korras , aga kohe , kui sa lähed kuskile udusele alale , kus mingi vihm sajab , on mingi lumi näiteks ja hästi palju vastaseid , eriti just siis , kui sa kohtud nende corrupted masinatega , kellel seda jama voolab igalt poolt välja siis lihtsalt FPS-e saad koha ära , silmaga on näha , kuidas see langeb 60 kuskile 30 kohati isegi 15 juurde , et see on nagu vastik mängida . ma olin ja, üks nende seas , kes sai selle kirja , et palun oodake oma esmamuljete jagamisega , et oodake see day one patch ära , et see teeb kõiki asju nii palju paremaks , siis mul oli see , et aga ma ei olegi saanud seda veel mängida , et nagu millest räägite , vaata teeb parem , no internet on täis praegu seda , et lihtsalt on katki ja siis Grilla lubas nüüd parandada seda , teha selle prioriteediks , et nad teevad selle kõik korda ja ma vaatasin ka siin mingi VG24 seda performance analüüsi , kus nad ütlesid ka , et ta mängis mingi RTX 2080 mingi Titan kõige kallim võimalik kaart , ütles ka , et vaevu 60 vahepeal on ikka 40 kuni 60 ja murdosa sekundi jooksul kohati hüppab niimoodi , et sa lihtsalt noh , kukud nagu mängust välja selles mõttes , et eks seal mingid probleemid on , aga loodan , et parandavad ära , muidu on ta väga ilus mäng Et tasub ikkagi oma PlayStation 4 versiooni peale jääda , et selles mõttes praegu pole probleeme , et noh , praegu küll , jah , mäng näeb väga ilus välja . ma mängiks seda konsooli peal , kui konsoolil oleks ultrawide ekraanitugi . nojah . jah , arvutil on täitsa olemas , jah . nojah . ma ei ole enam nõus konsooli peale tagasi minema , sellepärast ma ikkagist olen nagu ultrawide ekraaniga nii ära harjunud , et nagu kõik muud tunduvad nagu , et nagu miks mul on silmad ja miks ma näen nii hästi . kui sul on see võimalus olemas , siis miks mingi tilulilu mängida sellega . Täpselt . okei , jah . jah , selles mõttes küll , aga kuigi kusjuures ma mainin nii palju , et mul on , proovisin ka ära vahetada , ma mängisin vahepeal sedasamust Uncharted Lost Legacy't suure ekraani peal , ma ei tea , 33 tolli äkki või midagi sellist . ma olin kogu aeg enne mänginud oma arvutiekraani peal , mis see olla võis , mingi 20 või ? 25 midagi sellist . sul on rohkem , sul on mingi 35 tolli see . ei ole . igatahes see on suur , see on suur . igatahes , üks on väike ja teine on suur yeah. . kõik on keskmisest muutu nii-öelda , nagu Eesti mehel ikka . aga point on selles , ma olin nii kaua mänginud nii-öelda arvutiekraaniga , kui ma läksin lõpuks , ma olen ju pool pime ka tegelikult , on -9 ja nii edasi , lõpus läksin suure ekraani peale , siis mul tekkis niisugune tunne , et mingi see on ju 3D mäng , ma ei näe , mis seal taga toimub , ma ei näe vaenlaseid , ma pidin lihtsalt tagasi kolima , et ma näeksin lähemalt , kuidas taanlased tulistada okay. . ja mul tekkis see imelik efekt nii-öelda , et ma lihtsalt ei näe , kus tulistatakse , mingi asi seal liigub , aga noh . see on see efekt , et sa ei näe kõike oma tunnelis , vaid sa pead vaatama niimoodi , et kust ta tulistab . no täpselt , see on ju videomäng , ma pean nägema , mis maailmas toimub , et noh , jah , et see on veider , noh , mul on puue , nii et sul ka või ? jah , tere tulemast klubisse . Puudega raisk . One of us ,
Aga Henrik, sa mängid Tarastavas kahte endiselt ainsa inimese maailmas, kes pole seda läbi teinud. Mina ka ei ole. No okei, see on üks kahest, kes ei ole seda läbi teinud siin maailmas. Ma ei ole seda isegi käima pannud kordagi. Miks? Okay. Sest et... ma isegi ei oska vastata selle küsimuse. Ma on kuidagi nagu hirm selle mängu ees. Tänu sellele vastukajale? Ei, üks asja on vastukaja ja teine asja on siuke... ma ei tunne, et ma oleks elus praegu sellises positsioonis, kus mul oleks võimalus tal anda sõrm ja siis jääda oma käest ilma. Sellest saad kindlasti ilmugu seda sõrme anna, tea, see on tõsi. Aga võibolla see on parem, et sa leiadki selle hetke, mil tundub, et see nii teal hetk seda tõesti mängida, nagu päriselt mängida. Et ma ootan. Ma ootan seda hetke. Ja ta kuskil ei kao selles mõttes. Ei, no see permadeht tuleb, siis on sellega hea mängida. Ja see mõttes, ta on mul konsooli peale alla laetud. Konsool aegajalt käib ka vooluvõrgus, et ta ootab oma hetke. Okei. Ta on vooluvõrgust väljas muidu või? Konsool küll jah, sest ma millegi pärast kannan teda aegajalt kontorist ära kaas. Okei, jah. Muidu on see, et nagu tahaks üle pika aja mängida, siis mingi... Te ei tööta ju. Mu PlayStation 4 on katki või? Issand jumal, siis kaks aastat ilm. Voolu võrgust on välja. Kes selle välja võttis? Või siis tekib see klassikaline moment, kus sa paned konsooli üle mitme kuu käima ja siis update. Õnneks mul seda veel ei ole tekinud. Me taustad esimest asja hommikul, et ma olen tööligas juuks selle, et õhtutaks mängida. Call of Dutyga on ju see teema, et aegajalt ikka mõtled, et mängid ja siis sa pole seda Bethesda launcherit pikalt käima pannud ja siis vaatad, oi näe, 89 giga on vaja alla laadida. Nagu, Call of Duty ja Bethesda launcher? Ei. Battle.net või? Battle.net, jah, vabandust. Battle.net. Aitäh, et parandasid. Jah, aga palun. Mis on üldse sellega on? Mingid jutud 200 gigast? Ja on, mida veel, ta on mingi üle 200 giga juba. Aga mis minu mõelest see Call of Duty teeb on see, et ta iga uu update'iga ta laeb failid uuesti üle. Mm-hmm. Eks siis, et see ongi see, et sul on nagu reaalselt, kui nüüd see uus hooaeg algas, siis tuligi, kõigepealt tuli vist 36 giga ja see järel tuli 55 giga. Oota, siis ta kogu aeg uuesti overwriteib see sama asja või? Ma ei tea, mis seal nagu tagataustal toimub, aga selles mõttes, et see ei ole normaalne, mida see mäng teeb. No. Sul on ikkagi alla laadimiseks on vaja siis põhimõtteliselt 200 giga. Isegi rohkem. Isegi kui update on 50 giga ja ta kirjutab midagi üle, ikkagi alla laadmiseks on vaja ruumi rohkem. See on nii tüütu. Ja ma saan aru, et arvuti peal on see, et sa saad valida, mis content on seal. Arvuti peal see on võimalik ka kasutada, et sa saadki ju ainult Warzone'i nüüd eraldi omada. No, täpselt, aga konsooli seda ilmselt ei ole ja see võtabki... Ma kujutan, et konsool võib väga kohutav olla see, et see võtab 200 giga ära. Jah, sest et ikkagi paljud ju kasutavad veel seda 500 gigast versiooni. Nii, aga tulles tagasi nüüd Tarastavas 2 juurde. Enik, Tarastavas 2 muljed. Jaa, ei, väga meeldib, aga ma siin suvi on vahepeal olnud lihtsalt. Pole nagu kodus olnud PlayStationiga. Ma ei võta teda kaas aga kuskil, ma ei tea, Hiiumaale või Võrumaale, et noh, mingi väike paistab ja varbad on muru sees. Ma võtan oma PlayStation 4 kaas, et vahepeal mingi pärast saunat taguda seal Elliga inimese surnuks. Et noh, ma ei tea, ei tundunud nagu mõistlik. Ja see on üks nendest pausides, mis lihtsalt tekib see tõttu, et noh, elu on vahele tulnud. Mis asi see elu on? Mis on elu? Kelle küll on hea, et meil on need mitu tükki. Ahaa, nagu Ellilgi näiteks. Aga jah. No, mitte siis, kui tuleb permadeht. Permadeht, jah. Kas see kuupäevad kulutati ka välja või? Jah, see on uudistajal ka. Okei, siis me tõi sellest rääkida. Seda ma ootan küll, et saaks mängu läbi. See on paraks permadehti peale ja prooviks kõige raskemaid mingisugust ägedamaid neid. Kuidas nimetavad neid seal? Ma ei mäleta enam sõnu ka, mis puudutab lastavassi. Encountereid. Et võtab mingi eriti retsi mingi veerantunnise encounteri ja proovid seda permadettiga läbi teha, et noh, kas mõni kutju saab siin kätte või mitte. Aga ei, lästa vastiga, te olete siin podcast seda palju rääkinud nii kui nii, et ma olen väga rahul, ootan juba seda momenti, kui saaks seda mingi groundediga läbi teha jälle. Ja seal on üldse lahedad uued asjad igasugused. Ma ootan seda momenti, kui ta lõpuks läbi on, ma saaks võtta neid encounterid eraldi ette ja neid lustida lihtsalt seal. Sest praegu see, et ma ei hakka lustima, teed encounteri läbi ja ma lähen tagasi või? Mm-hmm. See rikub kogu mängu elamus ära, et nagu üks flow peab olema. Aga... Elli emotsionaalne journey, ma pean selle läbi elama. Aga sa ei vihka seda mängu nagu väga palju internetist teevad? Ei, ma ei ole mingisugune lumehelbek, kellel on itsi läks, ma ei tea, mobiili või sigaretus, ma pole tagasi tulnud, et noh,
kes see oli väga hea kokkuvõte kõikides nendes inimestes , kes Metacriticus Dan Woodivad seda mängu . jah , või siis emme läks või mõlemad läksid äkki , et mina ei tea , et noh . ma ei ole sellest probleemist aru saanud , minu meelest käigu sinna kohta . YouTube on ka mingit paksust seda sodi täis , et ma ei tea , ma suutsin ennast täiesti distantsi vahele lüüa , et mul spoilerit ma ka ei saanud . okei, üks massive spoiler oli , aga see on umbes niimoodi , et noh . No, seal , see on nii suur mäng , et sealt on nagu väga raske mööda vaadata . aga üks asi , miks ma mõtlesin veel praegu , et miks ma ei ole The Last of Us 2 hakanud mängima , oli see , et minu jaoks rikkus The Last of Us 1 mängukogemus ära fotomood . See , et sa jäid seda kasutama . ei , mul oli see , et ma hakkasin olukordi lahendama alati nagu mõttes , et kuidas see fotomoodis võimalikult lahe välja näeks ja siis kuna selle , vaata fotomoodis ei olnud võimalik nagu aega edasi-tagasi liigutada , onju , et siis nagu mingi , et nagu mängin mingit tseeni läbi ja siis just selle kõige lahedamal hetkel , mida tegelikult võiks ju nagu kogeda , onju , panin selle kaamera käima , siis oot , kus vaata , siit nüüd vaatan sealt , onju . vaata , mis mõttes aega tagasi kerida ? et sul nagu , noh , sa ju teed , vaata , ühe selle klõpsu ja siis sa saad nii-öelda nagu selles ajahetkes saad nagu ruumis ring liikuda . aa , jaa , seda küll , seda küll . aga näiteks võrdles näiteks , kui ma olen nüüd viimased paar nädalat Fortnite'i selle replay moodiga ringi lennanud , et seal on nagu , noh , sa saad nagu , leiad mingi laheda situatsiooni ja saad nagu läbi mängida seda kogu aeg  nojah , see on nagu Ghost of Tsushima fotomood on see , et sa saad muuta kõik nagu päevaaega . ja täpselt , täpselt. Aga ikkagi seal on ka samamoodi , et ikkagi see hetk ja nagu antud nagu see freeze frame jääb samaks , aga sa saad nii-öelda seda animeerima panna . jaa , täpselt , täpselt . aga no Last of Us 2-s mul oli ka , et ma kogu aeg kogemata panin peale seda . Ja mul oli ka . ehmatavad momendid , aga tulemus oli see , et ma sain nii lahedaid fotosid sellest , kuidas . seda arvad sina ? jah , ei no see oli mitte nagu eelmisest podcastist rääkisid . see ei olnud lahe foto selles mõttes , et ma oleks seda huvitavalt teinud . pigem see , et see oli kogemata peale läinud foto mode tagas selle , kui Elli näiteks silma kinni pumbaga mingi Seraphidil ajutossad välja lasi , ma sain selle hetke pildile , kus sa näed , kuidas on animeeritud seda , et noh , kuidas see mootor töötab , kuidas tüübi peatükid kaugenevad tema kehast ja see oli nii võimas vaadata . ja siis see Elli nägu samal ajal , kuidas on mingi viha täis , mingi hambad väljas kõik . sa näed , kuidas see pumbast tulnud valgus paisub talle näkku , kuidas ta pigistab silmad kinni ja siis parasjagu kellegi peab teda võhku . noh , tähtis pole kvaliteet , tähtis on see , et see moment ise on nagu äge . Sest et fotograafia ikkagist ongi ju hetketabamine kui midagi muud sügavmõttelist . jah , nii et Ragnar , sa oled fotograaf . ma olen ametlikult fotograaf . jah , palju õnne sulle . on sul Twitteri konto olemas või ? tõenäoliselt kaks official fotograaf . ei , seal on Ragnar Novod Photography Facebooki grupp , kuhu ta postitab neid pilte . Twitteri kontot ma ei julge teha , et ma arvan , et leitakse viie aasta pärast midagi solvavat seal ja siis mu karjäär on läbi . jah , ütlesid midagi Eldi kohta valesti ja siis nüüd öeldakse , et aida . jah , täpselt . aga selge , liigume edasi uudiste juurde , aga enne kui me päriselt lähme uudiste juurde , mainime ära , mis on siis level1.ee seas huvitavat lugeda . üks neist on muidugi Andri kirjutatud Eesti mängutööstuse kasvuvalud , mis kaudselt ja tegelikult väga otseselt räägib siis vahepeal päevavalgele tulnud ränga uudise , ütleme siis . skandaalist . ja skandaalist , millest me räägime uudiste juures ka , mis puudutab siis videomängu Aeon , Aeon Must Die ja selle kodustuudiot Limestone Games . ja siis Youtube'is on olemas endiselt Hitman 2 video , kus siis Andri ja Sten . vastab tõele . proovime mängida , aga mäng ütleme niimoodi , et ei usuks eales , mis selle video lõpus juhtub . ma vaatasin seda videot , aga ma tunnistan , et ma lõpuni ei jõudnud tõesti , et ma ei ka ei meie ei jõudnud lõpuni . see kõlas väga niisugune see kõlas nagu väga selline meedia pealkiri . sa ei kujuta ette , mis seal lõpus juhtub . sa pead lõpuni vaatama . ja siis on olemas ka Call of Duty Warzone'i kolmas episood , kus Andri ja Sten tabavad inimesi . jah , ja podcasti ilmumisega samal päeval tuleb ka Ghost of Tsushima video . Nice , kus siis sina ja Sten tapate mongoleid . jah , ja katsetame kaamera laadi . ehk siis kõik , kes tahavad näha , milline näeb välja päriselt fotomoodi kasutamine , peaksid seda videot kindlasti vaatama . jah , ma oleksin muidugi enne natuke sooja teha selle jaoks , aga selles mõttes , et ikkagist , mulle tegelikult meeldib niisuguste mängude fotomood väga . Niisuguste mängude ? või noh , selles mõttes , et nagu üldse mängude fotomood , et sul on see võimalus sinna sisse pandud ja just see , et kui sul on nagu mängule selline
hästi palju tööd kogu selle visuaalse keele ja igasuguste filtrite asjade peale tehtud, et mm-hmm. see on nagu kuidagi hakkab mingit omaette elu elama täiesti, et see on lahe. Ja, ei, Tsushima puhul jah, ise ka mängin päris palju nende elementidega saada mingi lahe foto kätte. Kõige viimasena ma lustisin kõige rohkem fotomoodiga vist selle Infamous Second Suniga. Ja, see vist oli üks esimesi, kus see tuli niimoodi. Vist ja, level ühes ilmus ju Andrei lugu ka selles, kus olid fotod juures. Ja, ma mäletan seda, et... Aasta oli siis 2013. Midagi sellist, jah. Ma ei tea, mille ma selle mängu nüüd läbi tegin. Oligi aasta alguses äkki või? Võttis veel 7 aastat aegat mäng läbi teha. Ei, see on see, et oled kõik need aastat kuulanud seda muusikat, rämedalt fännanud, mängu ennast pole üldse vaadanud eriti ja lõpus hakkad mängima. Kuule, see on väga hea mängija, milles asja? Kusjuures see vist on üks nendest, et mul ei see mäng pooleli tänu fotomoodilis, millest hakkas nagu fotomoodiga me tegelema. No jah, sa ju lendas seal erinevate võimetega. Kogu aeg vaatad, et kuule, see on hea, nurka päike tuleb seal. Ja täpselt, siis see kivitükid on siin, ma nüüd teen pilti, okei, see on valeva positsioon. Lase korraks lahti, paned uuesti peale. Aga ta näeb väga-väga lahe välja. Juba nagu tolle ajakohta nägi väga tuli. Jaa, ta pole üldse vananend. Jah. No okei, sama masin ka. Sama studio, kes tegi Ghost of Tsushima. Jaa, see ongi huvitav. Et ma pole kõik palju Ghosti mänginud, aga ma tahaks väga näha, kas seal midagi nagu sellist Second Sunniliku ka on. Seal lennata ei saa. No seda küll. No mõlemad on avatud maailmaga mängud ja mõlemas on fotomood olemas, et nagu mis sa veel tahad vaata. No ja mõlemad nende sõnasud see piisab. Mõlemad on küllaki värvilised ka. Mitte siis, kui sa Ghost of Tsushimale paned Jaapani samurai filmi. Akira Kurosawa. Siis see veri on ka must. Muidu on ka must. Kahe podcasti vahel tulevad välja näiteks sellised mängud nagu Microsoft Flight Simulator, mis on siis 18. augustil. Ootad või? Mina ka kusjuures ootan seda. Nagu reaalselt. Aga see tuleb igale poole vist. Ma tegin nalja, aga okei. Okay. Aga mul on hea meel, et sa seda ei vajutasid. Ei, kuidagi mulle väga meeldib see, mis nad seal mängus tehniliselt saavutanud on ja ma olen sellest mängust ainult head kuulnud. Kõik seda mänginud on siia nii kõik ütlevad, et simulaatorid pole küll minu teema, aga võt seda mängu ma mängin. Ja kuna simulaatorid viimasel on minu teemaks muutunud, siis ma väga tahan mängida seda. Kas Flight Simulatorile saab ka siis osta nagu kokpiti või? Nagu autosimulaatoritega? Ei, sa saad osta selle joysticki omale, millega nagu põhimõtteliselt ja siis saad need pedaalid, mis tekitavad seda sarnast kogemust. Ja kus sa tahad seda Saksa või Pantsuse pilooti mängida, kes Eneka tegi vastu mägesõites, siis on see võimalus olemas. Jah. Sellepärast ma ootasingi seda mängu. Suures ma hakkasin praegu mõtlema, et kas lisavarustuse mõttes on nagu Flight Simulator ja Farming Simulator suhtes sarnased. Seal on ka vaatame need mingid kangid, millega saad võtta teha ja mingit nagu, olen nagu näinud neid Farming Simulator lisavarustust ja tegelikult ma arvan, et neid oleks jumala tuuska Flight Simulatori puhul kasutada. Tegelikult küll, jah. Igasugust kangid ja värgid. Jah, just nad asanud selle kohapelt, jah. Tegelikult isegi tahaks mängida seda Farming Simulator, et ma pole kunagi mängis seda. See, mis plussiga ära anti, seda ma mängisin. Ma tõmmisin Bidenile library'sse, aga ma ei ole mänginud seda. Ma lasin ta maha, aga ma mängisin tutorialit, sest kütsin ühe selle põllu täis seemneid ja korjasin korjasin kokku ka ära ja viskasin silos ära ja siis ma mingi okei, okay, I'm gonna uninstall that shit. Samamoodi oli selle uue teise maailmasõja selle Call of Duty'ga. Mis oli? Uue, vana juba. No mis iganes on selle plussi ära, et mul on nii sassi läinud. World War 2, jah. World at War 2 nii-öelda siis. Mängisin algus seal Omaha Beachil. On, rohkem pole ju teise maailmas ei mängu välja tunnud. On või? Call of Duty. Pärast World of War'i. Ei ole, jah. No näed. Ma tegin selle Omaha Beachi ära ja siis ma mingi nope, uninstall. Et jah. Okei. Okay. Ma olen lihtsalt vanaks jäänud juba, elus pettunud. Aga 18. augustil tuleb lisaks Microsoft Flight Simulatorile välja ka Apex Legendsi 6. hooaeg. Ja enne seda kõike tuleb muidugi 14. augustil ka UFC 4 PlayStation 4 ja Xbox One'ile. Aga liigi muidust juurde. Alustame sellisest skandaalist, milleks on muidugi siis Limestone Gamesi mäng Iron Must Die, mis nüüd siin kahe podcasti vahepeal toimunud siis Sony
Play... State of Play. State of Play toimus ja mille jooksul tutvustati uusi mänge, need, nende videoid ja treilereid ja enda hulgas oli siis kahe maasta uus treiler. Kõik nägi väga äge välja. Aga kohe, kui see oli üles tulnud, siis tuli nilile veel ühe video YouTube kontole ja siis igale poole mujale maailmas tuli teada, kus siis mängu algupärased lood, algupärane meeskond andis teada, et see ei ole üldse nende mäng, see ei ole üldse nende video, nemad on kõik juba stuudiust juunis lahkunud ja nad sunniti. Osad lahkusid juba enne. Jah, täpselt. Aga siis Andri tahas sellest natuke pikemalt rääkida. See on nii keeruline teema ja kuna ma olen natuke pikemalt selle asjaga nagu kursis olnud ja kuidagi nagu proovinud siis sõpru abistada kogu see asja puhul, siis mul on hästi, hästi raske rääkida sellest. Okei, okay. Enne ma saan aru. Ma ise lugesin neid Dropboxi link, mis jagati igal pool. Materjale läbi kuulisin audio dialoogi, mis olid salvestatud pool sala ja siis võidu päris sala. Ja hämmastab see, kui kiiresti see kulutunnel levis. See igal pool oli vist Nintendo YouTube'is, kes see Focus Home YouTube'is, kes selle nagu välja annab mängu, siis kõik kommentaid olid selle kohta. No see on nagu, ma arvan, et sellele omamoodi mängis rolli tõsi asi, et see State of Play üritus ise oli väga kehva. Jah, oli küll. Ja see Iron Must Die video tuli sealt väga hästi välja ja kuna see ajastus kogu nii-öelda materjalide interneti paiskamiseks oli nii õige ja et noh, et nagu asjaosalistel oli võimalus hoida seda olukorda ära, aga seda ei tehtud. Ja nüüd mul on tegelikult siiralt teha meel, et see nii suure kella külge on pandud. Podcasti salvestamise hetkest mõni tund enne seda üks vene sait postitas ka Ikta Eesti juhi kommentaari, kus siis oli selgelt kirjas, et Iron Must Die tegijad ei tee tema poolse juurdlusega koostööd. Nagu praegused tegijad siis? Need, kes ettevõttest ära tulid. Okay. Mis on nagu minu info kohaselt laim ja vale. Ehk siis, et seal ongi nagu nii mitu osapool praegu sellesse uudisesse sisse tõmmatud ja see, ma arvan, et ketrab siin nüüd päris pikalt ja teades, mis ka siin nüüd kohalikus meedias, mis artiklid asjad selle kohta nagu ilmuma hakkavad, et mul on tegelikult väga hea meel, et see on nii suureks postitatud, aga nagu ma ka oma artiklis levelis kirjutasin, siis mul on siiralt kahju, et me oleme sellisse punkti jõudnud. Jah, väga, väga ambitsioonikas mäng ja väga kahju, et mingi sukkane ütmeni, et nagu see vend on siin uudisalle pannud, et Iron Must Die pask, et mul on nii kahju, et see pask on noh, siia maani jõudnud nii-öelda. Aga ma olen Andriga täiesti nõus, et oli näha, et viimase piirini viidud ja kasutasid ära kõige paremat võimalust, et asi noh, avalikuks teha, et kõik kuureksid. Samas, et neil oli nendaks nagu viimane pisk kõigesse. Ja, no, need dokumente lugeda muidugi võib igal pool, aga see muidugi ei anna kindlasti täielik ülevaate, mis tegelikult juhtus. No eks see on jah, ühe osa pole nägemus ja nii kaua kui nii pole, noh, aga see on alati see ametlik nägemus ja mis on päris nägemus. Aga ta annab sul noh, mingi selge konteksti, kus sa näed, kuidas mingid inimesed lihtsalt löövad noa selga, võtavad ära sult selle, mille nimel sa oled aastaid vaeva näinud, kõik oled selle alla pannud, lihtsalt selle pärast, et ta sai võtta. Ja kuidas sinu väljastaja siis Focus Home üldse ei reageeri sellele ka, kuidas Sony absoluutselt ei huvitanud, jälle nüüd nad reageerivad Twitteris, tuli ka Focus Home poolt siis teada, et me uurime asja. Kas Sony ei reageerinud? Sony ei ole midagi olnud. Sony ei ütle ka midagi. Ja, Sony siis, on Sony. Et... See oli nii palju erinevaid, see on avalik info selle mõttes, sellest on kõik sellest seda lugedelist rääkida, et see oli nii palju tülgastavaid tekste, siis sa kuulad neid audio salajasid tekste ka, kus inimesed oma räägivad, kui see üks üritab nagu ettevõttest ära minna, tahab, siis paneb nagu lahkumisavalduse lauale ja siis põhimõtteliselt see nagu mitte naerda välja, aga keelatakse ära, et sa pead midagi tegema, et see kõlas nagu nii nagu vastiku ja see rämeda nagu korra rikkumisena. Kreeti Mobile'i juht võttis ka sellel teemal sõna ja Kreeti Mobile'i juhi mulle mulle, et tema peamine ajend sõnavõtuks oli pigem see, et mina nimetasin teda oma tekstis, et ta nagu hakkaski rääkima igasugusest ettevõtete sisekliimast ja nagu ettevõtte juhtimisstruktuuridest ja kus Kreeti Mobile investeerib miljoneid sellesse, aga lõpuks see minu mõelest nagu noh, Me ei räägi ju sellistest korporatsioonides praegu, selles mõttes, et nagu olles, noh,
ma olen ikkagi teadavalt seisukohal, et Eestis me ei saa rääkida mängutööstusest ja praegune seis on see, et kõik inimesed, kes tegelikult seda enam jaolt teha saaksid, on Eestist ära läinud, siis see on ikkagi nagu, see on nagu kunstiprojekt, nagu, suke, nagu põhimõtteliselt ju kultuurimaja olemus, kus sul ettevõtte ju töötab hoopis teistel alustel. Et nagu kuskil Discordis võeti päris hästi kokku see, et kui sa tahad nagu, ma tegelikult ei oska seda tsiteerida peaga, igal juhul seal oli, point oli selles, et kui sa tahad nagu kunstimängu teha, siis sa ei saa võtta ettevõtet juhtima nii-öelda business tegelase, su ettevõtte peabki ikkagist juhtima selline kunsti nägemusega inimene, sest muidu lihtsalt need kaks maailma on nii vastandlikud ja nad hakkavad ka oma vahel kokku põrkuma. Kunst muutub businessiks ja mitte vastupidi. Ja, täpselt, et need inimesed, kes on kunstnikud, eemaldatakse võrrandist, sest lihtsam on teha äri ja asi maha müüa, kui teha kunsti ja vaadata, mis juhtub. Jah. Aga see on karm teema ja sellest kindlasti räägitakse veel ja me kindlasti siin rattes räägime ka sellest. Liigume vähem kurvem uudise juurde, aga tähendab, mitte juba ei liigu tähendab. Räägime selgemast asjast. Räägime Xbox Series X-ist, et nüüd Microsoftis teada, et see tuleb nüüd välja novembris, kuupäeva pole antud. Hinda me endiselt ei tea. PlayStation 5 puhul me ei tea, aga endiselt minus kuupäeva kõisi ka aja akend. Eks ta kuskile samast? Ei, ajakene olemas. Oli, jah? No see... Aga see oli ka holiday. Jah, siis ikkagi... See mõttes, et nagu mõlema puhul on see, aga holiday juba tegelikult tähendabki USA nagu maailma mastaabis novembri kuud ja tavaliselt pigem novembri keskpaika. Jah, et sa novembris ostad ära ja siis jõuludaks kingid ära kõik asjad. No, seal on pigem see, et novembris hakatakse jõuluvink ostma. Haigus jah, seal on see jõulumeelsus. Juba praegu ostetakse, et ma peaks rimisse minema ja vaatama, kas need jõulumehed on juba välja pandud. Jah, sest et jaanipäev on läbi ju. No jah, pärast jaanipäev hakkab jõulumüüket. Aga mis hinnaks on seda mendiselt teha? Mingi aeg ma sõitsin Boltiga ja siis raadiost, mis raadios oli, kostus, et ükski räägid, raadios räägitakse ka leket, et mis puudutab Xboxi hinda. Räägit, et hinnaks tuleb mingi 499 eurot või midagi. Mis raadios seda räägitakse? Ma ei tea, ma ei küsinud Bolti juhite tõu, mida sa kuulad. Vika raadios räägitakse hommikul PlayStationi 5 hinnast ja need asjad. Aga see 499, 549 sellised hinnad on ka tegelikult ju aimata, et need selliseks saad, sest et nagu 599 kindlasti maksma ei hakka, sest et see on nagu overkill. See on overkill, aga 499 on selline hind, et esiteks see on uus generatsioon ja see hind ennast veitsi nagu õigustab. Ja ka sellepärast, et kui sa tahad endale praegu osta kokku panna väga hea arvuti, see läheb sul kallimaks ja sul on ikkagi odavam osta 500 euro eest endale konsool ja selle peal püsida, sest niikuinii mängude hinnad enne vähem on samaks kujunenud vaikselt, mitte vaikselt, juba viimased aastad olnud, et sa võidad ikkagi rohkem sellega, kus ostad endale konsooli või selle asemelt ostad endale, kus sul raha pole näiteks. Aga uus konsooli generatsioon ju toob konsooli mängude hinna tõusu kaasa? Vähemalt nii räägitakse, jah, kuigi kõik suuremad stuudiod on öelnud, no okay, kõik siis nende all ma mõtlen Sony vist ja Ubisoft võtsed, et ei vähemalt esialgu neil seda kava sellel aastal. Jõulusoodusega saad osta mängud 599 ära ja siis peale seda läheb 799. Uus kvartal tuleb peale, siis mingi plus 50 tuleb otsa. Mingi. Suured mängud on nii kirved ju, et mingi 69-99, et Ja. No siin, jah, selle mõttes, et see Final Fantasy no, see sai 7 sooduka, oli ka juba mingi 70 euro, kui mina selle osin. Ta juba sai sooduka teid, mis ta on 39 äkki oli. Ja kuna Microsoft ja 343 Industries lükkas edasi Halo Infinity, siis ilmselt, kui see tuleb nüüd järgmine aasta ja tulebki järgmine aasta, siis selle hind võibki olla kõrgem, kui siis selle aastal Halo Infinite pidi esialgu tulema välja siis koos Xbox Series X-iga, avamäng pidi olema, ja nüüd see jäi ära. Kõik varasemad need Halo on ju tulnud uue Xboxiga kaasa. Miks ta ära jäi, siin seoseid põhjuseid ei pea kaugelt otsima, et see vahepeal see Xboxi see päev oli, kus on näitsed oma mänge, Sonyl on State of Play ja neil on midagi muud. Ja seal see näidati video materjali sellest mängust ja see nägi väga paljud arvates niivõrd kole välja. Ja inimeste reaktsioon internetis oli nagu ikka väga kõva vali ja kuri, mille peale siis jah, studio tundub, et nad nüüd vaikselt vabandavad, et jah, et see ei ongi nii mõeldud, et see on pooleli olev töö. Ja nüüd tundub, et nad lihtsalt vajavad mängu lõpetamiseks lihtsalt aega. Mõistlik. No, eks nad oleks nüüd kohe öelda, et teine kuupäev panna ja siis on asi korras, noh. Tuleb järgmine aasta suvele välja ja siis kõik mingi, see on okei, et see selline välja näeb. Aga siis ma kujutan ettegi nende pingete, et see Microsoft tahab, et te peate selle valmis tegema uue Xboxi tulekuks. Ja see video põhjal oli näha, et siin see, et see ei juhtu.
ja samas on armas, et kõik suured stuudiod teevad ja levitajad teevad nii-öelda koormusteste onlainis nii-öelda, et noh, näitame video ära mingi. Kuule, poisid, see pole valmis, lükkame edasi. Mingi, ei ole või? Kuule, okei, üks jobu kirjutas siin, et sa näeb välja nagu kaka. Okei, lükkame edasi. Koormustest tehtud. No. Ja see päris nii ei ole. No, aga põhimõtteliselt ju on. No. See on see pre-review nii-öelda, et noh, viskame avalikus ette, mis ta arvab. Okei, me saime esimesed reviewid kätte, lähme arendame asja edasi. Et, no. Seda küll, jah. See on nagu need pugised mängud, mis vahepeal olid nagu katkuna levisid. Tegid koormustesti, et lihtsalt sa maksis selle eest, et, no. No jah, miks sa ei peaks testi eest maksma? Sa oled juba raha võiksid kätte ja... Jah, et nagu nad ei viitsinud testeritele maksta, et siis mängijad ise avastavad ja kirjutavad meile foorumisse ja Facebooki. Paned hashtag sinu mängi ja loeta kõik paagid üles. Valmis tehtud, korras. Ma vaatasin sellel teemal just eile seda Black Mirrori, see game tester episoodi. Kas oli see... Bandersnatch või? Ei, see on see, kus ta see õudusmängu mängis seal mõisas. Kus tal siia taha pandi see, päris halva tunde tekitas sisse. Ma pean selle visku ära vaatama siis. Mis hooajas see võis olla? Kolmas. Okei, siis mul on teine. Eks siis viimane? Kolmas, neljas ja viies hooaeg. Vaata, viies on kokku. Viies hooaeg käib praegu. Okei. Käib. No see, kus me elame, vaata. See kuulutati vähe palju välja ka, et me ei tee rohkem, et see ongi viies hooaeg. Palun, siin on teile see. Ai jumal. Ubisofti mainisin enne poole sõnaga mõni Ubisofti veel sellepärast, et tuleb välja, et Rainbow Six Siege saab endale uue tegelase, kelleks on nii keegi muu kui Sam Fisher. Et täitsa huvitav, et Splinter Cell tuleb tagasi taaskord tegelasena hoopis kõrvalisemas mängus. Viimane kord, kui tema saigeti Sam Fisheris, siis ta oli samamoodi selles Ghost Recon Wildlandsis, jah, üks tegelane. Ja see tuleme siis Operation Shadow Legacy, kellest siis 16. augustil saab rohkem teada. Ja viimati, kui me rääkisime Splinter Cellist, me rääkisime sellepärast, et kas seriaal Netflix hakkab tegema animeseriaali? Animeseriaali, täpselt, jah. Või oli anime? Igates ta oli animeeritud seriaal. See oli kõige suurem üllatus. Minu maailmad lähevad nüüd kokku, ma ei tea, kas ma rääksin sellest teisest tasemes või Kinevei podcastis. Ma arvan, et rääksid mõlemas sellest. Make sense, et videomäng on üks ja sama. Et seal oli ka see, et jäi mulje, et võibolla Ubisoft, kui Netflix jõudab koostööd, siis vihjab sellele, et on tulemas full mäng. Aga siin tulevadki ju viited, et tulebki full mäng. Ma küll tahaks mängida. Noh, Rainbow Six Siege mängid Sam Fisherina. Nii. Isenesest ta nagu tegelas enda, soovib küll sellesse mängu väga hästi. No jah, selle mõttes ta on ju nagu ninja, ta on nagu hiili ja aga keegi mängime ja arust ju Rainbow Six Siege nagu nii nagu Sam Fisherile mängisid tema mängudes. No jah, Sam Fisher istub kuskil pimedas ja killib inimesi. Et... Ma arvan uued mapid, mis on kõik kõik pimedad. Ja ongi, sa peadki nägema ööpillega. Siis mingi, kuradi, ma ei ole seal ühe mässis inimesi on. 12? Ja siis on see, et kõik 12 on Sam Fisherid ja kõik kobavad üksteist pimeduses. Ei, seal vist ei saa. Ei, ma tean, jah. Jah, see nagu ei saa. Sa, kui sa võtad ühe ära, siis teised topeti sa võtta. Või see on siis on 11 versus 1. Sest on lihtsalt nii OP, et noh. Kuule, võiks olla kõik tästi. Jah. Aga Andri, kas sa Dirt seeriat mängid? Jaa, väga palju mängin. Aga kas sa oled väga kurb teades, et Dirt 5 lükati nädala aja võrra edasi? Teades, et... Oktoobri peal. Tört numbriga on nii öelda arkaadi versioon sellest mängus, siis ma pigem on üks kõik sellest. Oota, tört numbriga on arkaadi versioon sellest mängus? Ei, no sul on vaata tört ralli, mis on siis nagu simulaator ja siis tört 3, tört 4, tört 5 on ju siis arkaadid olnud kõike. Ehk siis vahepeal meil oli siuke tört showdowni nimeline mäng, et nad on kõik siuksed pigem nagu meelelahutusele orienteeritud ja kus minu jaoks on hästi üllata, mida koodmärsas teeb, nad tegelikult nagu jõhkrat lüpsavad. Või nagu selles mõttes, et nagu vahepeal tuli see Creed välja ja noh, kuidagi nagu nad nagu tulevad ja nagu sa unustad nad sama kiiresti ära, et näiteks mossin omale Creedi, et ma saan mängida, ma siis korra panin ta käima omale ja siis ta nagu kuidagi nagu kui seal on see arkaadi element on sees, siis Codemars mängud on kõik täpselt samasugused. Et ma väga ootan, mida nad nüüd tegema hakkavad, kui see WRC litsents nende jõuab jälle. Ilmselt sealt esimene, teine WRC
mäng tuleb väga head, aga siis ma olen enam kui kindel, kuna neil on kohustus hakata iga aasta uut tegema, siis sealt muutub sellisest samasuguseks lüpsilehmaks. See võib juhtuda küll, jah. Vaadata seda, et Codemasters siin ostab teisi stuudiot kokku endale, et nende mängudest teha ka omakorda seeriat, siis raske on näha, et midagi väga erilist on tulemus, aga võibolla tõesti, kui vahepeal pole midagi erilist tulnud, siis nüüd tuuaks jälle üks särav täht taevasse, et siis jälle edasi minna tavapärase rütmiga. Minul siis Dirt 5 ei ole usku. Seal ta pigem toogu töötralli 2.0 ja mingid uusi mäppe juurde. Jaa, mina Dirt 5 kindlasti mängi. Viimati ma mängisin Dirti siis, kui see tuli PlayStation 4 plussi tasvutu versioon Dirt Rally vist. Dirt Rally 2.0 tuli siin eiluti, jah? Jaa, siis mängisin ühe sõidu ja siis mõtlesin, et ei. See oli mulle Dirt Rallit meeldib väga mängida. See on väga lahe. Ma saan sellest täiesti aru, need on head mängud, aga siis, et ma ei ole nende mängija selle koha pealt. Ma hindasin koheselt seda, kuidas ta välja nägi, kuidas sellega sõidmine oli kõik see, aga lihtsalt me Hendikuga ei ole see seda tüüpi, kes mängivad sõidmine. Pulliga ma ei viitsiks seda elu sees mängida. Pigem ikkagi siis ja, rooliga okay. Korralik käsipidur, käigu kangid asjad. Kunagi teaks ikka nagu õigesti ikka kunagi mängida neid. Ma korral olen proovinud, aga ma sõitsin kohe vastu seine ja ma ei osanud tagurada. minu kokkuvõte. Eks siis, kui ma lõpuks endale juhiload saan, see on minu esimene asja, mis ma teen, sõidan vastu seine. See on nagu RDO-t kogu aeg. Varastad kaariku ära ja lähed pullima kuskil linna peal, laed inimesele. Kuidas perset ma tagurdan? Ja lõpuks sa sõidas sisse kuskil, siis mingi... Väna, mida? Kus ma tagurdan? Ma ei tea, klõpsi, ma ei mäletan. Kes sa tagurdan? Tegelikult sa pead R2 allu võidma, aga kuna mängi reageeri sellele kohes, et siis sulle mulje, et see nuppi töötan. Jah. Ja sa tükka aeg, aga tegelikult, noh, igatest sa võtab aeg selle pärast, siis on kaarikus. Alati on see, et abandon ship, ma siis vastu sein, et midagi enam teha ei saa. Liigume edasi, me rääkisime Last of Usist siin, et Henrik on seda mänginud ja et Andri ei ole mänginud. Siin on tulemas nüüd sellel nädalal uus update. Kuhu tuleb siis permadeht, mis tähendab, et kui sa saad surma ja siis saad surnud ja pead nullist uuesti alustama. Aga sinna tuleb ikka igasugused huvitavad asjad. Sinna tuleb siis ka Grounded Mode, mis oli see esimese Last of Usi kõige raskem raskusaste üldse, kus üldse vahendid absoluutselt ei ole. Aga mida seegel muudatakse on see, et... on ikka vahendid, aga need on väga ekstreemselt vähe. Jah, selle mõttes küll, jah. Ta pole nii nagu... Plus ei ole seda kuulamis eestikeelses sõnad. Listen mode võetakse ära suht ja sul on vaenused on raskemad raskemoon on vähem ja üldse need kõik kräftimispaterjal on vähem ja kõik see ja haad on hoopis kitsam, et sa ei näe, kõik asju ei saa näha seal. Küll aga tuleb juurde ka siis huvitavad asjad, kuidas see ametlikult nimetati? Modifierid. Eks siis eesti keeles Instagrami filtrid. Ja, filtrid tulevad juurde. Okay. See on õudne. Ma saan aru, et need on täpselt sellised asjad, et sa korravad, klikid need läbi, aga sa elu sees see mängi mängu nende filtritega. Sest et vaata, kui seal State of Place näidati Crash Bandicooti, see samamoodi. Ja nüüd sa saad kogeda mängu ka peegelpildis ja Instagrami filtritega, et põhimõtteliselt nagu täpselt samad asjad tulevad siis lähtavasse. Ja see oli Uncharted 4 juba tegelikult olemas. No see peegelpilt võib isegi huvitav olla, aga... No jah. Sa ei hakka selle pärast nüüd uuesti seda mängi, et mängin peegelpildis läbi. Äkki võtad kätte ja prooviks järjest lihtsalt läbi. Et ongi, pigem sa võtad ühe chapteri ette ja teed ühe encounteri läbi. No mingi viis minti annab igale modifikatsiooni. Aga ei tundus küll aga, et sa muudad erinevad värve, kuidas ta välja näe, plus sa saad muuta mängu nagu retro mänguks, et ta on nii-öelda piksliline. Aga see ei ole põhjus, miks sa see uuesti mängima hakkad. Ma kindlasti keegi kuskil hakkab läbi mängima pikslise graafika teda. Et ta saab seda teha. Rääkides hästi palju enne sellest fotomoodist, et nagu see võib fotomoodile juurde anda, aga nagu mängule see anna mitte midagi juurde. Ei, mis mängul annab pigem juurde need uued asjad, mis puudutavad craftimist, et sa saad sinna peale panna endale näiteks Infinite Ammo ja Infinite nagu craftimisvahendid põhimõtteliselt. Mis tähendab seda, et sa võid mängida põrmatetiga, sa võid mängida siis Grounded Modis, aga sa võid peale panna niimoodi, et sul on kõik asjad saad endale ära teha. Sul on kõik kuulid olemas ja seda probleemi peab nagu pole. See on sellepärane petmine, jah. Aga tegelikult ei ole. Isegi siis, kui sul kõik vahendid olemas, see mäng on piisavalt raske, et sa võid surma saada. Aga permadeht, mis see siis tegelikult
tähendab, et mis... Saad surma ja ei, no, ei, seda küll. Läbi. Aga kas ma saan siis valida, millise raskusastmega ma mängin ka seda? Tavaliselt Permadeath on kõige raskema raskusastmega. Okei, okay, see on nii kuni Groundedis siis kõrgemal. Et päris nii nagu... pole, et valid Permadeathi ja ma mängin easyga. Või, et no, päris nii pole, Diablos on siukas nagu hardcore mode, ainu, mis on siis kõige raskem raskusaste, aga sa sured ära ja sul on kõik kohe läbi. Okei. Okay. Siis see põhimõtteliselt see ongi nagu nendele kõige rohkem selliste inimeste, kellel päriselt elu ei ole ja siis et, mängi mängu, kus su ka elu esid ei ole. Kuule, aga see avab nii mõnegi uue akna minu elus, kui ma lõpuks mängu läbi saan. Samas päris fun, kus ma saaksin mängida nagu totaalt easy moodi peal, kus on Permadeath. Et esimest ma tegin vist, ma ei tea, easy või mediumiga, et see on rohkem nagu story põhisust nautisin, aga teist ma mängiks küll uuesti, aga ma ei teagi, kas minna kohe nii retsiks, et paned Perma peale või? Kuigi õnneks ma lugesin siin, et vähemalt üks allikas oli VG 247, et päris nii pole, et kui sa oled kuskil teises päevas seal lastavas kahes, et päris nii pole, et sa saad surma ja täsid, et mängu alguses saadi, mängu alguses sa tagasi, et pigem on, ma saan aru, et ta on nende akti põhine ja sa pead kogu tei kahe uuesti läbi tegema. No vaadates, kui palju seal Last of Us 2 on tegelikult seda accessibility valikuid, siis ma usun, et sinna update'is tuleb see valik ka sisse. Et kas sa tahad surma saada niimoodi, et sa pead mängu algusesse minema või see on chapterite kaupa, aktsiade kaupa? Aga kui see chapterite kaupa on, siis sa kaotab pointi ära. Veits küll, jah. Yeah. See on umbes sama, oota, chapter on sama, mis encounter või? Ei ole. Ei ole. Ja see on T1-2, need on chapterid. Sa saad chapteri alguses surma. Aa, suur asi. Teen 5 minutit uuesti. Aga need actid ise on ju hiiglaslikud. Kui sa tei ühes lõpus surma saad, siis sa alustad ei, kogu meil uuesti. Ma ei usu, et nad panevad seda, see kaotab kogu seda pointi ära. No. No, see valik võib olla küll. Võimalik, et valik on. Mängida. No, ma arvan, aga muidu pole ei mõte, et see, ma võin ju mängida lihtsalt Groundediga ja on kõik. No, no jah, seda küll, seda küll. Aga, jah, aga ma väga ootan seda. Ma tahaks testida ennast, kas ma olen võimeline. Mul on praegu kogu aeg siit püksis, kui ma seda mängin. Keegi kuskil ägi teeb mingi listen moodiga, mingi 10 minutit ühe koha peal, mingi need tüüpe nii palju, ma ei lähe edasi. Ma jäägi siia, ma olen, hakkan elama siin. Kes need uued on, need hunterid? Ei. Hunterid vist, jah. Howlerid või? Stalkerid. Stalkerid, jah, need on värdjad tüübid. Enamõttud on kõik väga scripted, mis tähendab seda, et kui sa kuuled neid kuskil ja viskad sinna Molotovit, jes, ma tapan nad ära, sa vaatad, nad ei tule sinna. See on tulnud ainult siis, kui sa liikud teate punktist mööda ja ütlevad siin. Ei, mul oligi seal, ma vist ei saa spoilerada seda mängurit. Ja. Ütleme, et Elliga, stalkeritega koos ja siis vaatan, et okei, okay, ta on seal samast, just siis ta jääbki sinna, ma lähen sinna ja kütan talle kuuli kärre pumbaga, et noh, uued need pumbakuulid ka, mis plahvatavad ja mis iganes. Lähen välja mingi, tüüp on kadunud, mingi selja tagant mingi, okei, fuck you, no. Siis ma olen kohe närvis, lõpeb see fotomood peale, mingi, issand jumal, ma ei saa hakkama, no. Sa lähed välja sõsitama kuskil akna peale ja käsi väriseb. No. Kas tahad meile öelda ka, et miks sul mäng poolele ei ja mis kohe juures poolele jääda? No, ma ei jäta poolele sellepärast, et raske oli, aga see on see... ma ei saa spoilerida tegelikult. Üks raske... Kõik, kes on mänginud, teavad, et selles seal on üks raske moment, mis seostub ühe raske momentiga. Aidu, ühe raske asjaga. Jah, täpselt. Asi on raske. Jah. See on nagu telliskivi on. See on aga kokku võttes kiiresti, siis Hennik tegi seda kohta mingi 150 000 korda ja sai aru, et on täielik noobid. Ei, ma mängisin meidumiga ja sain 4 korda surma mingi fuck you. No. Ja läksin ja vaatasin kuradi Kipu enda Ace of Wonderbeesti teist hooaja koopis. No. See on hea koht, kus nagu poolel jääd, et sul tuleb 6 kuu pärast tagasi, et peaks lõpuni mängima, paned tööle mingi. Kurat, ma olen selle koha juures. Fuck! Eks siis pane easy peale, kui liiga raske on, siis et easyga läheb väga kiiresti see koht. Jah, ma vist. Eks ma näis. Jah. Räägime veel edasi lükkamistest, et selgus, et Vampire the Masquerade Bloodlines 2, mis pidi tulema juba 2000. Sa võtsid vampir või? Vampire? Kuidas sa häldad seda? Vampire. Ma kuulisin nagu Vampire. Vampiria. Vampire. Vampire the Masquerade Bloodlines 2, mis pidi siis välja tulema esialgu 2019, siis pidi see aasta, nüüd tuleb kuskil aastal 2021 välja. See on täpselt selline kultusmäng, mida need inimesed, kes seda mängu ootavad, need ootavad kas siis see, kui ta tuleb 2030 välja. Absoluutselt. Et ses mõttes, et ta on nagu, ta on, mis mul selle mängu puhul kõige suurem hirm on see, et ta on nagu alguses peale nii kultusmäng olnud ja nii nissimäng olnud, et kui nad tahavad selles kommerts jama teha, siis see saab olema õudne.
jah , noh , ma ei tea , need klipid ja need gameplay videod , mis ma olen vaadanud , tundub äge , aga võib-olla minu viimased kogemused on piirimängudega olnud nii kehvad , et ma kuidagi tunne , tegelikult mitte kehvad , aga huvitavad pigem siis . see Dontnodi see vampiir , haige vampiir , jah , see oli päris okei okay. . aga Bloodlines sellega seeriaga mina kursis nagu mina väiksena mängisin seda , et tal olid hästi lahedaid mehaanikaid kasutatud , mida teistes mängudes ei olnud , alla see mingi , kui sul on vaja süüa , siis sa sööd rotti , aga see sul teeb tegelikult enesetunde halvemaks , aga sa vähemalt kõhu täis ja mingid selliseid nagu , nagu lahedaid mehaanikaid oli seal kasutatud , mida tollel ajal teistes mängudes ei olnud ja ta hästi , minu meelest oli niisuguse esimese teose eksi sarnane et niisugune omas niisugust nagu hästi niisugust sarnast niisugust kultusmängu retro vibe'i . ta oli siis , kuidas nüüd öelda , uudne mäng , mille uudseid elemente tegelikult on väga palju muudes mängudes ka . Põhimõtteliselt nad olid nagu omal ajal lihtsalt hästi niisugused teerajajad , mis on nagu nüüdseks niisuguse , niisuguste rollimängude alustaladeks muutunud , mida siis nemad tegelikult nagu lõid . jah , muidugi väga raske on sellel nagu järgi tulla uue mänguga ja teha midagi uuesti taolist asja . täpselt , ja siis sa lähedki seda kommertsteed ja siis sa toodad mingit jama , noh . ja siis võib-olla see ongi põhjus , miks nad edasi lükkavad , vaatad , et me teeme mingid asjad uuemaks ja tõestame , et me oleme ikka , ma ei tea , kas see on sama stuudio või mitte , Hard Labs . Tegijad on küll samad . tegijad on vähemalt samad , okei . vampiirimänge vist üldse vähe tegelikult ju . nagu see Dontnodi oma oli , kunagi oli mingi Dark või The Dark , mis oli kohutav saas . see oli ikka kohutav , jah . ja siis on vahepeal olnud , noh , Castlevania põhimõtteliselt on vampiirimäng , aga noh , ega ta päriselt vampiirimäng pole selles mõttes . aga vaata mingi , ma ei tea , kolmanda isiku vaates vampiirimängu ala mingi Second Suni stiilis , et nad ju reaalselt nagu lendad ringi ja ronid kuskil nagu mingi Catwoman seal kuskil Batmani mängudes . see ei tule ette , millest sa räägid ? ei , ma mõtlengi , et kas sellist ei ole kuskilt võtta , et nagu jumala äge oleks ju , nagu ma kujutan ette seda Delsin Robina , et noh , võimed on ju tegelikult üsna sarnased , okei okay, , mitte päris sarnased , aga noh , lennuvõime ja kõik sellised võiksid ju sarnased olla ju vampiirivõimetele , et ronid mööda seinu ja põgened päikse käest ja see Dark oli , et sa said mööda seinu ronida , aga see kõik nii no see oli krepp , ärme räägi sellest rohkem . Vampiir on viimase aja parim selle koha pealt , vampiirimäng . Puht sellepärast , et seal on nii huvitavad need süsteemid inimestega suhtlemisel , mis valikud sa teed , kas sa tapad või ei tapa ja kõik see okay. ja erinevad sündmused toimuvad tänu sellele , mis valikud sa teed ja kõik see . Dontnod on nii käest ära läinud , et toodavad mänge nagu ma ei tea mida , et oh ja nii tuleb ju nüüd see Tell me why transmehe mäng Tell me why transmehe ja transnaise mäng vist oli . jah , ja siis neil tuleb ju see mirror something , twin mirror , jah . ja meiega Life is Strange kolmas hooaeg vist ei ole tulemas . jaa , et nad ikka said , nad ei, õnneks ei teinud Telltale'i , et mingi ja. Läbi kõik , tehke keegi lõpuni , et noh , jah . mul on Telltale'is nii kahju , ma aeg-ajalt ikka seal olid nagu muud põhjused ju , miks nad tõstsid nad püsti . aga mul on aeg-ajalt nii kahju , et kord päevas tuleb meelde , et ah , fucking Telltale oli nii asi . sul on vist väga igav elu kord päevas tuleb meelde , et töö juures , jah , töö juures kõige kiirema momendi juures , et klikid mingi Teil, ja siis teil. Et see hetk , kui sa saad aru , et Hendrik nagu vaatab kaugusesse , siis nagu niisugune mõtlik pilk on ja siis ta mõtleb Telltale'ist mm . -hmm, täpselt ja ma olen kontorist tuntud selle poolest , ma mõtlen ainult Telltale'i peale nii , aga räägime aga siis kõige paremast mängust , mis kunagi ei tehtud . vanastuses mõtlesin kord päevas Alan Wake'i peale , et tahaks veel Alan Wake'i mängida . tuleb välja , et Remedy tahab ka Alan Wake'i ka mängida , sest järgmine kontrolli siis lisapakk AVE , A2 siis VE , see on siis seotud Alan Wake'iga ja selle teate välja tulemine , me teadsime seda juba enne , et ta on seotud aga kuidas ta on seotud , ehk siis põhimõtteliselt nüüd Sam Lake , kellega on Andrei isiklikult kohtunud ja pilti teinud . kas sa mõtled Sami Järvi pannud ? tegelikult on Sami Järvi , jah . Kui inimene võtab omal niisuguse kunstniku nime , siis meie kui tema loomingu tarbijad oleme kohustatud nimetama teda kunstniku nimega . ehk siis Sam Lake ? okei  okei , ehk siis Sami Järvi . jah , igatahes kontrolli uue lisapaki väljakuulutamisel või kinnitamisel , tähendab kuulutada kinnitamisel , ütles Sam Lake välja ka , et jah , Alan Wake'i sündmustik ongi üks nendest juhtumitest , mida kontrolli see büroo uuris
mida kontroll uuris. Jah, et kui kontrollis on tegelikult näha, kui sa loed erinevad tekste ja materjale, millega kontroll tegeles üle kogu maailma, eriti juhtumitega, Alan Wake on ka üks neist. Ja uues trailerisse, mis kuulutab selle siis välja, on siis ka habetunud Alan Wake sees. Ja mida, mis vormis, kas me saame temaga mängida või saame temaga midagi teha, aga peategelane endiselt siis punapäine... tegeles nimi oli. see meeldejääv karakter kohutavalt meeldisse karakteri ja mul on meeldis, et kohutavalt mäng meeldib aga mul lihtsalt ei tule, see on teine kord praegu viimase kahe nädala jooksul, keegi küsib, mis selle kontrolli naistegele see nimi on mingi ma ei tea, mingi Abby Cornish oli, ma ei mäleta Abby Cornish kindlasti mitte see tuleb meil kindlasti meelda 27. augustil, sest just siis tuleb see lisapakk välja Hennik praegu trollib ka, aga mida me saame sellega juurde lisada on see, et Sam Järve, vau, wow, nüüd asi läks päris kokku, Sam Lake ütles ka seda, et neil on Remedis töös Neil on Remedis töös reaalselt mäng, mis ongi just kui siis kontrolli ja elamõiki seotud suurem projekt, et full mäng. Põhimõtteliselt, mis nad on ju öelnud välja, et kõik nende mängud ju tegelikuses võtavad aset samas universumis. Ja. Ei, päris seda nad ei öelnud. Välja arvatud Quantum Break, mis ei ole nende oma. Ja Max Payne, mis ei ole nende oma. No Max Payne oli nende oma. Ja. Oli, aga nüüd on Rockstars. Kus sa nüüd saad enam siduda tagantjärgi Max Payne'i? Ma saan aru, et nad oma backlogist nad saavad siduda tõesti ainult kontrooli selle. No kontrooli jälle mõik rohkem. Ja, aga Death Race'iga. Jah, see rollimäng. Selle võiks ka panna, see on üks nendest case failidest nii-öelda. Aga nende ametlik pressiteade oligi see, et selle AVE expansion ongi ametlik sissekanne, esimene ametlik sissekanne siis sellele. Kuidas on nimesse seda? Remedy Connected Universe või? Jah, täpselt. Et see ongi esimene mäng Remedy, oota, RCU või? Mhm. Eks siis mitte cinematic universe nagu ma harjunud olema, vaid nüüd on RCU loodud siis, eks Remedy Connected Universe. Mul on tunne, et Andri teadis seda kõike juba sellest saadik, kui sa käisid seal kontoris intervjuutega, sa rääkisid sulle kõik saladused välja, aga panisid mingi vandal, et sa tuli sellest rääkida, sul oli kohati selline väga snaag nägu ja sa, ma teasin seda kõike. Enda oli nendega sõlmitud ja tegelikult ma ei tohi öelda, et oli... Nüüd võist rikkud. See oli nii salastatud. Keegi koputab mingi. Sami Järvi, mis sa siin teed? No, ei Sami, ei, ei. Hei, hei. Aga ei, ma olen väga erutatud. Mulle see väga mõte, see mõte väga meeldib. Nad on nii palju, kui me see mängustuudiosse ringi liikud ja kõik need inimesed, kes seal on ja see, et noh, et alad, kui ongi sinna maale välja, et neil on mingisugused koridori peal mingid need joonistuslauad, mille peale nad kritseldavad mingid mänguideid ja asju ja siis need tehakse pilte, need pannakse mängudesse sisse ja et selles mõttes, et see on tegelikult nagu jumala tuus sõike õhkond, keskkond, mis seal toimub. Tundub küll, sest muidu poleks kontroll selline mäng olnud nagu ta oli. See oli nii friiki kohat ja nii lahe ja peider ja teissugune. Jaa. Kohutav nauding sest suhtes, et mõni ime, et Alan Wake on... Kuidas? Läbi. Mul või? Ei. Okei. Mulga mitte. Ma ei vasta sellele küsimusele. Kõike, mida sa naudid, sa ei saa kiiresti läbi tegema. Enda ei luba vastata, jah. Aga kus üles iluti käisin, või noh, üks tuttav mainis, sõber mainis, sellest asja nagu SCP Foundation, et ta kuulab nende podcasti. See on püüdsin nagu pikka aega aru saada, et millest ta räägib mulle. Ma googeldasin, ma ütlesin, okei, see meenutab veits mingit, noh, see fiktiivne andmebaas on loodud. Inimesed onlineis täidavad seda põhimõtteliselt, noh, lihtsalt nagu enda lõbuks. Paranormaalsed nähtused, ehk siis SCP Foundation. Haksin veel googeldama, et miks see jutt, mis ta mulle räägib, meenutab mulle kontrooli. Siis vaatan kontrooli seda Wikipedia, productionit ja kõike seda, et selge, et kogu kontrooli mõte, või nagu kogu see süsteem, mis nad välja võinud, seisnebki selles, et nad panid selle kokku SCP-ga, mis on põhimõtteliselt onlineis olev nii-öelda vabavaraline, siis kõik saavad sinna logida sisse, ennast tõestada ja jagata dokumente looma. SCP-st nad ongi üle võtnud peamiselt selle, et kuidas kontroolis kõiki neid sündmused on dokumenteeritud. Ehk siis hästi ametlik. Põhimõtteliselt niimoodi, kui sa annad mõne kontrooli dokumendi kuskile valitsusametnikule, siis ta vaatabki, et
kuule, kas see on üks meie omadest? See on nagu kus sa said selle? Et väga põnevad seosed, et tõenäoliselt selle, seoses selle kontrolli loodud maailmaga nad siis näevadki nüüd kuri aeva, et siis luua tohutu suur universum, kus nad võivad niimoodi ringid rullata, kui vähegi tahavad. Et ma olen väga õnnelik nendele. Jah, selle jaoks meil mängud ongi, et me looksime ise maailmud, kus me võime ringid rullata. Jah, nagu Fall Guysis. Trulljata. Trulljame ringi. See on otsuse mõttes ringi trulljamine. Jah. Kontrollis on see veits õudsem ja mujal ka. No jah, see on selline eksistentsiaani kriis seal rohkem, aga noh, jah, see selleks. Mm-hmm. Aga sellega said meie uudised läbi. Andri tahtis vaba teemal rääkida pikemalt ühest asjast, mida sa valgusid. Ma mõtlesin, et kas ma hakkan rääkima Fortnite'is pikemalt või mitte, aga tegelikuses on, mis on hästi naljakas, on see, et Fortnite tegelikult on ju väga proovib reklaamida ennast kui e-spordimäng, väga suured auhinna rahad, see liigavad ja kõik üks asjad, aga tegelikkuses on see mäng nii turniiri korraldamisvaenulik, kui üldse olla saab. Sest seal kogu see, kuigi meil on nagu antud juurtepääs kontodele, millele tavainimesed juurte ei saa, ehk siis meil on nii-öelda kogu see spectator moodi kõik suksed asjad, et esimene Fortnite turniir, mis ma korraldasin, oli aasta 2018 mängu tööl, mis oli siis selline nagu väga katseeksidusmeetodil, siis praegu põhimõtteliselt praktiliselt mitte midagi ole muutunud sellest ajast. Kui siis sinna maale välja, et see inimesed, et sul on nagu tegelikkuses loodud mingisugused kolmandad botid või nagu mingid lahendused nagu inimeste poolt, mis siis näiteks alla ühendavad Discord ja sinu Epic Gamesi kontora, mis siis tegelikkuses võiks natukene sellised turniiride korraldamist mugavamaks teha, aga reaalsus on ikkagi nagu nii kasutaja sõbralik ja mis siis on ikkagi see sihtrühm on sellised, ma siis nimetan neid noorteks, kes pole veel hakanud mõistma, kuidas maailm töötab ja et maailm ei tiirli ümber nende. No see läheb mingi hetkel läheb üle. Ja. No tavaliselt see juhtub peale siukest nagu teisme iga, et sa põed selle tiinek, et see tiineka elu ongi siis see, kus on nagu see maailma valu on ja et sul jõuab kohale see, et tegelikult, et sa ei ole päike on, et universumi tiirli ümber sinu ja siis sa nii-öelda saad, noh, kes saab, kes ei saa, nii-öelda saad nii-öelda selliseks normaalseks ühiskondikuks osaks, aga me räägime nagu Fortnite klassikine mängija on ikkagi siuke, kelle ümber veel maailm tiirleb. Kelle meelest see toimub nii. Ja see on nagu... kes ei ole aru saanud, et universumit ei huvita tema olemasolu. No jah, põhimõtteliselt, et sa pead nagu ennast ära põhjendama, sa pead nagu oma eksistents ära tõestama ja oh, kui palju uusi põnevaid solvanguid ma olen kuulnud, mis minu suunas on nende paari nädala jooksul suunatud. Kas tahad mõne värvikama mahlakama näite tuua? Kontekst oli selline, et noormees rikkus reegleid ja siis ta tahtis reeglitest üle astuda, ma ütlesin, et ma ei saa teda aidata ja siis tema avalik lause oli, Andri, te lähete varsti vanade kottu, kuna te olete nii abitu. Kuule, see on päris leidlik. See on väga leidlik. Ma ei tule, teismese ma ei tuleks selle pealegi, isegi noorem ma peaks selle peale tulnud, isegi praegu ma ei tuleks selle peale. Et vana inimene on jah abitu, tuleb vanade kottu ja Andri, vau, wow, see on see hetk, kus sa saad aru, et sa oled 30 ja sa tegeled mängudega, sa pole oma elus ja midagi saavutanud ja mis väljaks, kuuled vaatas sinu aega ka parsti otsa saab ja sa oled vanade kokku. See on väga võimas solang sellepärast, et noor inimene näeb sind juba vana inimese. Jah, et ma olen onu tema jaoks ja vaata, nagu me lähetame, et tuli väiksin. Sa võisite lisa eest olla põhimõtteliselt. No, jah, juba, aga see on nagu need hetked, kus vaata, sina ju, sa oled ikka veel oma hingelt noor ja sa ei taha öelda, et tegelikult sul nagu sünniaastast möödas 30 aastat ja siis nagu sa lähed varsti vanade kottu. Näh, nagu meil vennaga, et keegi mainib, et kuule, mis te siis 30 on sinu peal teete? Oot, mida? Päriselt sa? Juba või? Ei, kodus olen. Vaata kelle pealt, mingi video mängi. Tahka tulla või reeteid online. Siis kui ma sündisin, Fall Guys tõenäoliselt. Hästi elatud elu. Olen õhtul kodus, võtan ühe rongsu vein ja magama kelle väheks. Et selles mõttes, et kogu see Fortnite turniiri korraldamine on nagu väga, väga õpetlik olnud selles kontekstis, et kui te tahate kogeda maailma kõige parema turvaseksi reklaami, siis korraldage Fortnite turniiri. Wow, see on päris hea asi, millega saada lõpetada. Aga... See tähendab seda, et selle lause peaks nüüd panema ka kuskile TV3 jooksma, et Andre näoga, et kuidas teha turvaseks TV6 see voiceover ka ei võiks seda reklaamida Fortnite üritus selle sama Andre lausega. Jah, täpselt.
aga TV6 kuulub teise gruppi, nii et seda ei saa teha. Jaa, tõsi. Vot, võime saata vist lõpetada. Ma siin võib-olla mainiks nii peale ära, et ma nüüd vahepeal uuendasin oma arvuti ära. Ei ole veel juppe kätte saanud. Arvutitark oli minu partner selle koha pealt. Uuendasin ära oma emaplaadi, mis tõi muidugi kaasa uute rämmide ostimise ja siis muutsin ära ka oma CPU ja siis ma muutsin ära oma kasti. Kas sa tahad praegu öelda, et sa läksid TDR 3 pealt TDR 4 peale? Jah. Sest ma muutsin ära aasta 2020. Jah. Ma olen vahepeal müünud maha kolm oma vana lauaarvutit, mis on TDR4-ga olnud. Ma vabandan ennast sellega, et ma viimati... Sa ei vabanda, sa võid öelda, mis tahad, aga siis see ei... ma viimati uuesti uuendasin oma arvutit, ütleme emaplaati ja CPU-d siis 2014, kui ma ka arvutitadaks ossin asju. Ja vahepeal ma olen läbi käinud siis kolm graafikakaarti, see on hetkel on 370 Titan, ja ega rohkem vist midagi uuendan pole. Et vanasti oli mul aastani, siis selle aastani oli mul Astrock H87M Pro 4 emaplaat, mis on mingi ilget vana. Ja nüüd ma ostsin endale Asus Prime C390A. Mis iganes see ütleb? Aga põhine küsimus, kas sa läksid Inteli protsessori või AMD protsessori peale? Inteli. Okei, miks selline otsus? Sest mul on kogu aeg Intel peal olnud. Enne oli mul, ma võin seeri öelda ka, enne oli mul Intel i5 4570 3,2 GHz. Mm-hmm. See aastat 2014 oli vist juba okei. Vana. No tegelikult, okei, vana. Ja nüüd ma võtsin siis Intel Core i7-9700K. Kusjuures, kui mina peaksin nüüd omal arvuti vahetust tegema, mida ma ilmselt nüüd lähimalt aastataks oli pea tegema, sest ma viimased kaks aastat ehitan samat arvutit, siis ma ilmselt mõtleksin juba tegelikult Ryzeni peale, aga lihtsalt just see sama põhjus, miks ma ju tegelikult ei ole seda teinud, on see, et oled terve elu Inteli peal olnud. Aga nagu kuuldes ja lugedes, mida nagu AMD ja Ryzen teevad ja kui paigal seisab Intel, see on tegelikult ikka nagu vastikna. Nojah. No näed, sa tegid vale otsuse praegu. Ma tegin selle mugavuse otsuse, kui seda maailma ma tunnen oluliselt paremini, isegi mitte seda maailma nii hästi, aga ma tunnen ennast nagu selle koha paremini, et ma vähemalt olen kursis sellega. See ei muuda kasutaja kogemus, see on graafikakaarti osas küll, et kui sul ikkagi on Nvidia graafikakaart, siis kogu see GeForce Experience ja Shadowplay on ja siis ma isegi mäleta, mis kõrdi AMD graafikakaarti selle asja nimi oli, kunagi sai kasutatud ühte, oli päris halb. No võtta. Aga ei, ma olen väga rahul, sest nüüd mul on protsessor, mis ei hävita minu Ryzen Zero Dawni elamust. Ja mul sõber, kes on väga võimas selle koha pealt, mis puudutab arvutite uuendamist, ütles ka, et kui midagi praegu ostad ja tahad tulevikult pikalt, et oleks, siis osta 9700K i7, sest seda ei pea tükka aega vahetama. Ostsin suure juraka jahuti ka sellele, et see pidin ostma muidugi suuremas siis kasti ka, mis on selline pealt läbipäistav nii-öelda materjal ja külgega teed läbipäistav materjal. Nüüd ma saan sinna igasugused trinketeid ja värke panna, aga blink-blink läbipäistav. Aga see Andri kontori olete punane või? Minu vana punane sai antud Stenile. Minul masinas on praegu, ma just täna tegelesin sellega, on i9-7920X, mis on tegelikult aasta 2018 protsessor, aga ta on nagu tollaegne tiptase ja põhimõtteliselt siis kõik praegused tiptasemed on siis nii-öelda natukene modifitseeritud versioonid sellest protsessorist. Okei, see i9-7 ma vaatasin ka, aga see oli minu jaoks juba liiga kirves, et ma pidin natukene... Mis see kirves oli? See oli vist, mina olin mingi peaaegu 400 eurot või? Nii. Mina võtsin nagu oluliselt odavamalt, sest ma ühe ekra oli see, et ma tahaks nagu parimalt, aga et tahaks leiva osta. Kuule, aga mul on teile ainult üks sõna. Tenet. Aitäh. Ei, saad aru, see on Teneti referents. Kui ma ütlen, et mul on teile ainult üks sõna, siis vastus on Tenet. Ehk siis Tenet läks müüki ju.
On teil piletid olemas või? Minul on Teneti piletid ostetud 26. öösel kell 00:01, üks minut pärast keskööd ja siis on ostetud sama päeva õhtuks kell 6. Sama, et ma näen vaatan kaks korda. Ja. Tõenäoliselt ma võtan endale üldse vauga päeva ja tulen hommikul tööle ja istun järjest ja kolm sentsi järjest vaatan Tenetit. Mm-hmm. Kõlab nagu plaan. Ja, sest Teneti piletid on müügis ja keskööö sentsid on Foorumi Cinemas kinos juba välja ostetud. Ei, no see kõik on väga tore, aga piirangud on peal ju sellest. Ja 50% on endiselt. Ja... Et ei oleks piirangud, oleks nagu elu. Pool on välja ostetud. Jah, pool. Eks siis teie suur saal on... See haavab südant kogu aeg, kui keegi ütleb, et saal on täis välja müürid või mingi. Ja on, jah, tegelikult. Ei ole. Ei, aga Tenet pole enne kinos, kui ta on kinos. See on nii pikalt edasi lükatud. Mul on siia varri tuure, et see lükatakse. 25. augustil Vanna Prada saanud teada. Kuule, me lükkame kuu aega edas mingi. Palju õnne teile piletite tagasiostmisel, mida on ostetud ette 5000. Jah, 5000 piletit. No teil on mingi 12 sentsi päevas. Ma vaatasin. Apollos oli ka mingi 8 sentsi päevas. Praegu öösensile läks... See ei ole midagi muud kinos hetkel uutama. No täpselt. Ei ole, jah. Ja kõik teised filmid lähevad 28. pealt minema ka, et ei oleks Teneti juures. Ja meil on öösensis nüüd kaks luksa oli ka müüki pöndud. Et inimesed ära mahutada. Eks ma mõtlen, kas ma tahaks ka tulla. Et no kui öösensi kotti, siis saab alati luksis olla... Mugavalt niimoodi. See, see öösjants luksahalis, see kõlab nagu väga hea uni. Filmi pealkirja tuleb nüüd. Nojah, no see Ants Ümer muusika hakkab peale. Isen kui hea muusik. Et ma usun, et see võib juhtuda küll tegelikult. Ja siis millegi pärast on see lõpu, see algusmuusika lõputiit, et muusik on täpselt sama vaata. Ja siis ja, on tunne, et nagu midagi oleks kohe peal muutunud. Ja siis mingi lõputiit ja äkki tuleks mingi, issan, jumal. Siuke film või? Päris kunstipärane. On öeldud, et film on nagu uni, et äkki tuleks, kuule see vist lõpeb samamoodi nagu see algas. No ma võtsin filmi ära päris heale. Yeah. Pärast saad teada, see ei toimunudki nii või? Yeah. Aga siis loeme saate saateks. Yeah. Loeme. Ja näeme juba järgmisele korral, kus on vist siis Sten ka. Ei usu enne, kui sa näed. Ja. Et, aga Sten, Sten oli... on nagu Candyman, sa pead kolm korda peeglisse vaatama ütlema, et on ime. Sten. Ei, see oli 5 korda oli. 3 korda. Candymanis oli 5. 3 korda, mis vaatasin selle treilerit. Vaatsin just algupärast filmi ära. Seal oli 5. Kuidas seal oli 5 vist? See, mis see 80. lõpus või? 92, jah. Okay. Seal oli Candyman. Ei, sul on vist õigus, ikka 5 Candyman. Vist. Bloody Mary oli 3 või? Bloody Mary oli 3. Ei ole. Igatahes. Sten. Kolguri 5 korda. Sten. Ja siis Sten julub välja ja viskab siin meega ja mesilastega. Jah, aga siis tšau. Tšau. Tšau.